Hei sõbrad, mul on nii hea meel, et te olete täna siia jõudnud, sest et täna pole mitte tavaline episood, vaid trummipõri. Maria 20. sünnipäeva eri episood. Kõik plaksutavad! Kõik plaksutavad! Enne kui te selle episoodi suurest pettumusest kinni panete, sest te näete siin mind, mitte Mariat, siis mul on teile üks üllatus. Nimelt... Selleks üllatuseks on ei keegi muu kui Maria ise, sest et täna on hoopis tema külalise sussides ja hirmust värisemas, sest et täna hakkab meil pihta intervju Maria Rannaväljaga. Kaks plaksutust ühe minuti jooksul lausa. Ma olin nagu nii segaduses praegu, ma ei teanud, et see on saladus, et ma siin olen ja siis ma vahepeal poppisin oma häälega sisse. Ja no, ma arvan, et kõik said juba pealkirjast ka aru. Ja, mind huvitab, kuidas see nendele audiokuulajatele on, vaata, kui sa hakkad rääkima, et huvitab, kui sarnased hääled meil on. Sellepärast ma ütlesingi, et ärge nüüd veel kiiresti kinni pange, et Maria on ka siin. Just. Kas sul ei ole natukene nagu sõike Alice Cooperi ja Hailey Bieberi vibe praegu või? Sest et mina panin täna dressid selga ja no meil oli suur plaan, et me tuleme täna dressides siia ilma meigita, chillime. Didn't happen. Ja Maria on ikka kleidis, aga see on tema sünnipäev, nii et ma annan andeks talle. Sa mõtled sellepärast, et Call Her Daddy's Alex on alati dressides ja see külaline fans ja see on nii hea. Ta on alati oma merch ka ja see näeb nii hea välja. See on uue hooaja suur plaan. Ma just sain aru, et ma vist ei tutvustanud ennast. Jaa, tutvustanud. Ma olen Helen, ma olen Maria produtsent ja tõepoolest täna mina intervjueerin Maria toopis ja kuna me õpime koos ajakirjandust, siis on mulle ka hea praktika. Ja. Ma otsisin kõik oma need, mis see raamat oli see? Oh my god, ma tean. Sally Adams. Ja Interviewing for Journalists. Ei, oli midagi sellist. Mingi sõike raamat oli, mingi sõike ABC ala, kuidas intervjueerida, ma otsisin kõik need kõige olulisemad kvootid sealt üles ja ma hakkan siin täna niimoodi sorkima. Normaalne. On see sõna või? Sorkima. No nüüd okay, ma olen küll. Tegelikult ma ei otsinud. Päriselt, ma mõtlesin, et kui sa reaalselt oma mingid notesid välja võtsid ja Sally Adamsid lugesid, et siis on küll korralik ettevalmistus. Oleks pidanud tegelikult, aga täna meil ei ole siin eriti spicesid küsimusi, mida võibolla keegi ootas, võibolla sina ootasid ka. Yeah. Aga neile, kes keda väga huvitavad spicesid faktid Maria kohta, siis saavad seda näha Patreonist. Yes. Meil on seal päris palju erinevaid videoisid, kus Maria räägib oma elu seikadest ja Sydneyga tuli just video välja. See on nii spicy. Väga spicesid küsimused, nii et minge kindlasti vaadake see üle. Ja plus ma arvan, et see nädal, kui see... Ai, vist eelmine... Ühesõnaga, siis kui ei kuulad seda episoodi kuulavad, peaks olema seal üleval ka minu Amsterdami reisi kõige mahlasemad seigad ka. Ma ise mõtsin selle välja, sa ei teagi. Või noh, te kumbki ei teagi. Et ma mõtsin, et ma järgmist paar nädalat räägin sealt mingid huvitavaid seikasid, nii et need lähevad ka sinna kindlasti üles. Ma tean, ma lihtsalt ütlen siia vahele, ma tean, et keegi isegi küsis Instagramis mu käest, et kas seda, et kui sa ostad selle Patreoni, kas sa saad kõiki varasemaid asju näha. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et appi äkki kellelegi on jäänud mulje, et sa ostadki ainult seda ühte videot. Seal on tegelikult nüüd nagu, mis me alustasime oktoobris, vist alustasime, ja seal on kõik iganädalased need jutuajamised, kõik on ikka veel üleval, ehk nagu põhimõtteliselt, mida aeg edasi, seda rohkem sa saad oma raha eest, mis sa sinna paned on ju, sest need videoid on sinna ennast rohkem kogunenud. Nüüd kindlasti tuleb üle vaadata. Jep, aga ma võtaks tänast jutuajamist rohkem nagu sellist mõnusat rännakut. Oho, rännakut! Läbi aja, vaatame mineviku, vaatame tuleviku ja... Kes siis ei tea, miks... No tegelikult ma juba mainisin seda, et on sünnipäeva eri episood. Yeah. Aga Maria saab lõpuks 20. Uskumatu. Lõpuks. Mul on tunne, et sa oled viimased 5 aastat rääkinud sellest, et sa oled kohe 20. Ei, ma olen rääkinud sellest, et ma olen 20. Jaa, et sa oledki 20. Kuigi tegelikult sa ikka veel ei ole, sest et kui me seda praegu salvestame, siis su sünnipäev on alles natukese aja pärast. Pühapäeval on ju. Jaa, nädala pärast täpselt. Aga teeme näo, et sa oled 20. Jaa, ei no, ma põhimõtteliselt olen viimast 2 aastat oma peas 20 on. Me isegi ju tegime episoodi sinuga, et asjad, mida mingi ei räägita 20-ndatest ja ma olin siis, mis, 19. Ja kui ma peas, ma olen 20 olnud juba mõnda aega, aga nüüd, et see number nagu päriselt selliseks läheb, see on väga, väga tore.
Väga ootame seda hetke. Ja mina ka. See on suur tähistamine. Tähistamisest rääkides, kuidas sa plaanid oma sünnipäeva tähistada? No, tead. Ma olen iga aasta öelnud endale, et jah, see aasta ma pean oma sünnipäeva. Ja see on olnud sellepärast, et kui ma sain 17, ma olin just kolinud uude majja perega ja ma olin nii elevel, et seal oma sünnipäeva tähistada. Ja ma kutsusin, nagu esimest korda elus ma tegin sellise sünnipäeva peo oma kodus üle mitme aasta tol hetkel siis, kus ma kutsusin oma mitme erineva sõpruskonna sõbrad kokku ja nagu see pakkus ülipäeva pinget mulle, see oli nii stressful, see oli minu pidutsemise era algus ka, no mitte sellise hardcore pidutsemisega, sellise jaa, lähme peole nagu ajastu algus ja ma mäletan, ma kutsusin kõik oma sõbrad kokku ja see oli see nagu pidu, kus enamik mu sõbra oma vahel üldse tutvusid. Nad ei teadnud ennast enne, ei teadnud üksteist enne ja sealt nad said tuttavaks. Ja see on nagu see fakt on olnud üli tugevaks motivaatoriks, sest noh, võrreldes selle kolme aastaga nüüd siis, mis on mööda läinud. Mul noh, väga palju sõprustest nagu muutusi ei ole olnud, aga ikka on mingid uued inimesed tulnud, nagu kas ülikoolist. Ja siis ma ütlesin endale, et ma väga tahaksin nagu seda nüüd tähistada ja kuidagi 20, et kui üldse siis praegu. Nii et me reedel, ma reaalselt tegin selle Facebooki eventi nagu mingi lennujaamas vara hommikul, kirjutasin umbes, et tulge külla, saab juua, võtke oma neiud ja härrad kaasa, näeme seal. Ja oligi kõik. Kõik, nii et, mida vaja. Jah, nagu ma ei, ütleme nii, et ma ei ole nagu liiga palju auru sellesse planeerimisse veel pand, aga teeme väikse sünnipäeva peo ja siis nädala vahet, no kuna mu sünnipäeva õigepäev on pühapäeval, et siis seda nädala vahet osame veel vaatame. Mm-hmm. Et kuidagi praegu see reis, kust ma just tulin, nagu ma olen ikka veel mõtetega niivõrd seal, et ma ei ole jõudnud nagu sellel sünnipäevale veel nii palju mõelda. Mm-hmm. No sellest reisist räägime ka varsti. Ja. Aga minu arust on alati nagu nii põnev näha sellistel pidudel, kuidas nagu just sinu sünnipäeval, kuidas on mingid erinevad sõbrad, kes on nagu ilmselt nagu suht erinevate iseloomudega täiesti erinevatest kohtadest pärit tulevad kokku ja siis vaadata, kuidas see töötab. Minu arust see võiks nagu selline sotsiaalne eksperiment. On küll, aga see pakub räigelt pinget, sest nagu mis siis, kui su sõbrad ei saa läbi oma vahel. Ja varasemalt, nagu ma selle pärast ei pidanud oma 18. sünnipäeva, ega oma 19. sünnipäeva. Ja nüüd ma lihtsalt mõtlesin, et nagu esiteks, kõik sõbrad, kes on päriselt mu sõbrad, nad on valmis teiste inimestega suhtlema. Yeah. Ma nagu usaldan universumit piisavalt, et kõik tuleb väga tore ja mul isegi nagu enam seda pinget otseselt ei ole. Ma pigem juba ootan, et kõik saaksid oma vahel tuttavaks. Ja ma mäletan, et sinu sünnipäeval oli tegelikult sama olukord, kus sul oli nagu mitmest erinevast seltskonnast inimesi ja õhtu lõpuks kõik olid oma vahel sõbrad ja see oli nagu kõige ägedam asi üldse. Ja. Nüüd selline klassikaline küsimus. Nee. Kuidas tunne on? Kas on nagu teist moodi tunne ka olla 20 lõpuks? See on mul lemmik küsimus, mida külalistelt küsida. Kuidas tunne on? Yeah. Ma tavast küsin seda, kuidas läheb? Kuidas tunne on? Kuidas ennast tunneme? Ei, tunne on ju väga, väga hea. Noh, ütleme nii, et mentaalselt seda 20-ndaid ma olen tunnetanud, nagu ma ütlesin juba tükki aega, aga ma arvan, et esimest korda ma saan nagu sünnipäeva tähistada ilma ühegi sellise lisapingeta ja puhtalt selle eesmärgiga, et celebrateidagi ise ennast. Ja mul on tunne, et selle viimase kahe aastaga, noh, 2000 tagasi ma sain täisealiseks on ja mis oli just kui see, et et nüüd on suur asi, nüüd ma olen 18 on ja selle kahe aastaga ma olen nagu nii rohkem ennast tundma õppinud, et ma lihtsalt olen elevil, et teha seda, mida ma nagu kõige rohkem possibly tahaksin sel päeval teha. Nii et tunnen hea, on lühike vastus. See on nii tore kuulda, nagu nii positiivne. Okei, aga mul on sulle üks üllatus ka. Oh my god, üllatus! Ja ma panen selle YouTube'is ekraanile, Spotify's, te peate lihtsalt kuulama. Mis asja? Mul on siin üks pilt. Oh. Mis? Mida? Mis asi see on? See on Maria 10-aastaselt. Siin on, no nendele, kes siis kuulavad Spotify's, siis Maria on kuskil laval. Mingi mängukitarriga, prillide ees, mingi liblikatega, ülilladega. Tuunika ja pats on peas. Oh ja välja nagu tõeline rockstar. Mis pilt see on? See, või no ma tean väga hästi, mis pilt see on. Sest see on meie kooli laval tehtud, aga ma ei mäleta mitte mingit konteksti reaalselt. Oh my god! No, igatahes ma tahtsin sulle väikese sellise meenutse tuua. See on täpselt 10 aastat tagasi tehtud pilt. Oh my god, see 10 on crazy! Aastat. Kas sa mäletad, mis sellise 10-aastase Maria peas toimus sellel hetkel? Kas sa mäletad, mida sa näiteks arvasid tol ajal 20-aastastest?
Mul hetkel, kus juures tuleb meelda isegi, kus see pilt on tehtud, meil oli playback koolis. Ja minu mõelest me tegime, mis see on see Palmisaare laul, mis see Ühesõnaga. Ja siis me olime gitarristid ja siis me umbes pidime seal niimoodi vaibima, mis on ju kõige lihtsam töö üldse, sest teised olid mingid solistid vaibima. Ja ma ei tea, mida. See vaibimine ma mäletan üli hirmus, sest ma kartsin, et ma olen naruvarne välja, mis noh, tuleb välja, et nägingi. Aga ei, nii imelik on mõelda, et nagu 10 aastat tagasi ma olin selline väike junn alles ja kui palju mure ja sellist, mis see sõna on? Nagu hirmu ootamatuse ees sellel, võibolla tegelikult ei olnud, võibolla see tuli rohkem teismeas, võibolla 10 aastat ma olin täiesti klueless väike juunikene. Laval lihtsalt vaibimas. No igal juhul ma arvasin, et kui ma olen 20, siis mul on mees, lapsed, koer ja kodu on ju, mis on minu mõelest kõikide nagu mingite, mitte päris kõikide, aga paljude 10 aastaste selline ettekujutus, et 20 tundub nii vana. Et siis sul on juba everything. Kõik on figured out. Eriti kuna ma arvasin kuni mingi 17 aastaseni, et kui ma olen 18, ma kolin kohe välja. Siin ma olen samas 20 ja pole veel mingit plaani lähima pool aasta jooksul välja kolida. Nii et see on naljakas, kuidas see nagu perspektiiv võib muutuda ajaga. Jaa. Aga mis sa arvad, milline sa 10 aasta pärast oled? Ma kujutaksin seda, et sellise mingi soccer mom. Ma tahan olla soccer mom 10 aasta pärast. Kui see on naljakas, sest meil on nii palju viimasel juttu tund nagu lastest, vaata koolis ka, me oleme täiega arutanud seda. Ja me oleme kuidagi toonud jälle päevakorda selle küsimuse, et mis on teemärsi ideaalne aeg lapsi saada. Minu arvan, kui ma olen 30, mis on siis 10 aasta pärast, siis mul kindlasti võiks esimene laps olemas olla. Mõtle kui irooniline, kui ma nüüd olen 10 aasta pärast ikka veel siin ja teen ikka veel seda saada, et pole mul ühtegi last koera ega meest ega kodu. Okei, ei, vast päris nii ei ole, aga ma jah, puhtalt nagu tervislikel ja majanduslikel põhjustel ma kindlasti tahaks, et mul oleks esimene laps, siis võib-olla 2 last, sest tegelikult, no kui ma hakkan arvutama ja oma plaan ritta panema, siis põhimõtteliselt peaks juba 2 last siis olema. Ma loodan, et selleks ajaks ma olen saanud palju reisida ja maailma. Vaata mind olemas reisilainel kohe. Ma olen saanud maailma näha, ma olen saanud ennast üli ebamugavates olukordadesse panna ja loodetavasti ma olen veel rohkem sellist sisemist rahu leidnud. Ja ma kujutan ette, kui ma olen 30, siis nagu asjad tunduvad minevad siis nii palju nagu kergemalt, sest 20 sul on ikka see hassul, kus ma nüüd siis olen, kus ma nüüd teen karjääri ja teenin piisavalt raha, et elad üksi ja kus ma ikka reisin, kõik reisid enne ära, kui ma lapsi saan ja mingi selline nagu stress on ja et loodetavasti seda nagu 10 aasta pärast on vähem. Jällegi ma haksin mõtlema, et kui mul ka pole lapsi, on täiesti fine, ma probably on see cool daddy, siis, sest kumbki, mina või Laura kumbki meist peab olema ja see, kes selle lapse saab, siis see teine on arvatavasti see cool daddy. Minust 30-ndate puhul on täpselt see, et sa saad teha kõiki neid asju, mis sa tegid, kui sa olid 20, aga sul on lihtsalt raha. See on väga hea point. Esiteks sul on raha ja teiseks siin kotib nii palju vähem mingid asjad elus vaata. Aga ma arvan, et lõpuks selle vahet, mis see nagu mingisugune, mis boksid seal tsikitud on, aga pigem see mindset, et ma usun, et 10 aasta pärast läheb kõik ainult paremini. Läheb manifestime. Jah. Me praegu manifestime kõik, kes kuulevad siis. Ma ei tea, et see ümised sellel algus see manifestid. Ei, ma tegin seda tausta heli, et nagu muidu inimest arvad, et on lihtsalt vaikuses istume, aga et sa saavad aru, mis me teeme. Ka paus võib olla kandev. Okei, nii. Seda ütles mu isa alati mulle, kui ma tegin oma esimesi podcasti episoode, siis ta ütles mulle, mis paidu või kui ta neid kuulanud, mitte ühtegi vaikuse, reaalselt mingi sajandiku ka ei olnud seal. Ja siis mu isa alati ütles, et Maria paus võib olla väga kandev. Nii et see oli meie kandev paus siin episoodis. Ma lasin ka pausil kanda natukene, sest et mina olen, ma pean ka ikkagi elama sellesse rolli sisse. Ja ma usun. Ja nüüd ma ainult lasen pausidel kanda. Ei, see on väga hea. Kõik pausid. See on üldse lihtne olla seal pool. Ei ole. Mis tunne sul üldse on? Intro oli väga raske. Intro oli väga raske, aga nüüd ma olen päris hea juba. Ma räägin, see on... Ma olen suht mõnnalt siin, ma mingi dressides ka nüüd. Ei, ma usun, et sul on väga sosse. Anyways, lähme edasi, muidu on nii aeglane kõik. Ma loodan, et su 10 aastaku plaan on ilusti kirja pandud, sest selle kohta ma küsin lõpus veel. Mida? Okei. Jaa, ära muretse. Ma siis mõtlen välja siit taustal terve selle episoodi jooksul. Nüüd on tempo. Sober October sai läbi, on ju. Nüüd on käsil november, ehk sünnipäevakuu, ehk treat yourself month, kuidas sellega läinud on.
Jaa, väga kaugel Sober Oktoberist, kõik veinid Amsterdamis maitsisid lihtsalt nii hästi, aga ei, no, ega mul ei tule praegu ju paugu pealt absoluutselt meelde, mis mul seal Treat Yourself Month nimekirjas on, aga selles mõttes on hästi küll, Mart, kogu see reis, kus ma nüüd just tulin, oli juba nagu sõike korralik treating myself aeg, sest seal ma tõesti nagu ei lasknud ühelgi asjal ennast häirida. Nii et ta läheb väga hästi. Ma tegelikult selle reisikoha pealt tahakski nüüd rohkem uurida sinult. Sest et see on nii põnev. Maria käis Amsterdamis esimest korda elus. Sai 20, läks kohe Amsterdami. Ja põhimõtteliselt. Ja kuna mina olen Amsterdamis elanud ja juhuslikult paar nädalat tagasi just käisin ka seal, siis mul on ülipõnev sinuga põrgatada neid mõtteid. Ja mõtlema oleks võinud lebot lihtsalt koos minna. No oleks. Nagu me läksime nii napitkalt vahedaga, et ma oleks võinud lihtsalt minna koos. Saaks nii hea olnud. No mina oleks täpselt Amsterdam dance eventi ajal. Ja ma sinna järgmine poleks aasta. Viitsin tulla praps. Järgmine aasta. Plaanime siis koos. Okei, aga miks just Amsterdam ja millised on esimesed emotsioonid? Ma võtan telefoniga, et mul on siin mõned notesid, mis ma panin kirja, et ma ei unustaks häid detaile ära, aga no miks Amsterdam on selline küsimus, et ma arvan, et kes kunagi on mõelnud Amsi reisimise peale, neil on kõigil suht üks sama tõmme olnud. No, esiteks lihtsalt lahe koht on ju, teiseks nii palju, et mu sõbrad ja tuttavad õpivad või elavad või on seda kunagi teinud on ju, ehk ma olen nagu kuulnud selle kohta päris palju. Kolmandaks kogu see, ta on nagu selline bucket list. Destination on ja peamiselt nagu ka sellepärast, kui palju asju seal legaliseeritud on ja minu mõelest see nagu juba teeb ta nii teissuguseks kohaks. Sul mingi inimesed suitsetavad tänaval kanepit ja punaste laternate tänaval, sa võid nagu väga crazy asju näha ja see lihtsalt on, no minu mõelest see on loomulik, et teissuguse poole tõmbab. Nii et ta oli olnud, no plus ma ei tea, mis hetkest sai Amsterdam, no arvatavasti sellest kertest, kui ma sain aru, et seal võib kanepit teha. Aga et mis hetkest temas selline nagu bucket destination sai, aga omaeti sa käid ju mingid kohad elus läbi, siis see lihtsalt, see tundub bucket list. Sa lihtsalt pead ära käima. Ja just see on tõesti nagu üks nendest. Aga sa ööbisid Emma Chamberlaini hotellis. Jaa. Mida? Mul meeldib, et me räägime Emma Chamberlaini hotellist nagu see oleks tema omatud hotell. Nagu Emma enda hotellis. Tema enda hotell, jah. Jaa. Ei, tegelikult sellega oli nii, et me vaatasime neid hotelle, mis by the way on seal suht kallid. Ja siis meil jäi mingi kaks valikut sõelale. Üks oli suht semi, veits kaugemal ka. Ja siis teine oli väga ilus hotell. Ja siis ma vaatan selle hotelli pilte ja ma näen seda nagu esiukse fassaadi. Ja ma olen näinud seda kusagil. Ja siis ma veel mõtsin, ma teadsin kohe, et see tundub nagu Emma Amsterdami vlogi ühe esimese nagu klippi sama nagu lokatsioon, mis ta filmis mingi kaugemalt, kui see tuli seda uksest välja, see oli väga lahe. Ja siis ma veel mõtsin oma pääs, et Maria, sa oled nii loll, et raudselt sulle mingi tundub, et need on kõik samasugused. Sest nagu mul ülitihti on see, et mingid kaks asja tunduvad sarnased, mis on tegelikult täiesti erinevad, eriti kui sa nagu ei tunne linna või kohta. Ja siis ma võtan selle vlogi lahti, see on see sama hotell. Ja siis nii ma olen kommega, et me peame seal ööbima. Nii me haige. Küll ei ööbinud samas toas, kus tema, sest ta ööbis mingis laks viidis. Aga see hotell oli sama ja see hotell, see oli väga lahe. Kui kedagi huvitab, siis oli The Hoxton Amsterdam Hotel. Suht pricey, aga worth it. Ja ma lisan veel siia juurde, sa küsid esimesi emotsioone. Ja minu esimene emotsioon, kui ma reaalselt mõtlen tagasi, on, et see on nii sarnane Kopenhaagenile, aga nagu korda 20. Ehk nagu reaalselt, kui sinu jaoks ei ole Amsi puhul atraktiivne see, et seal on kanep legaliseeritud ja kogu see Red Light District, siis nagu mine Kopenhaagenisse. Sest seal on 10 korda vähem, ma ei täpselt tea, kas 10 korda vähem inimesi, aga nagu kogu see kanali, nagu see välja nägemine on nii sarnane. Ja Taanis on isegi rohkem sellist nagu, ma ei tea, vähem prügi või vähem inimesi. Et see oli mu esimene emotsioon, kui ma mõtsin selle peale. Aga nagu mingitest teistest aspektidest oli nagu nii palju rohkem kui Taani reis oli, kes ei ole kursis, siis just augustis ma käisin Taanis Kopenhaagenis ka. Eks ta oli hästi sarnane linnapildi poolest, aga kokkuvõttes see oli ikkagi üli lahe ja see kolm nagu päeva, mis ma seal olin, tundus nagu mingi nädalaega. Et see tundus väga pikka aeg, mis on alati näitab, et on olnud hea reis minu mõelest. Vaata reisil sa ka alati ja kõnnid üli palju ja teed päevas nii palju asju, et see üks päev tundubki nagu 5 päeva lõpuks. Just. No ma arvan, et Amsterdamiga on ka see, vähemalt ma enda kogemusest olen aru saanud, et näiteks kesklinna piirkonnas ongi alati üli palju inimesi ja ta ei pruugi olla kõige meeldivam. No, näiteks mina, mulle meeldib, kui mul on tänaval ruumi kõndida ja kui ma ei pea mingit, ma ei tea, aeglaste turistide selja taga kuskil
jokutama kogu aeg, aga minu arust Amsterdamis on nii palju neid sellised ilusaid, ägedaid piirkondi, kus sa saad rahulikult mingi rattaga ringi kruiisida ja mingi toredad putiigikesed on kuskil sõike. Jaa, ma panin kirja selliseid nagu toredaid asju, mis mulle kõige rohkem meelde, et kui ma seda asja seal, et kamera rolli seda asja seal scrollisin. Esiteks, Amsterdam on tuntud kui väga rohkete muusiumitega linn ja mulle endal hullult meeldib muusiumites käia, nii et me võtsime kohe alguses plaani, et kindlasti me teeme palju muusiumikülastusi ja need olid tõesti üli-üli ägedad ja kõige ägedam nendest seda oli Punaste Laternate tänaval Red Light Secrets muusium, mis põhimõtteliselt nagu on ainus muusium seal, mis selgitab nagu seda, kuidas see prostitutsioon seal toimib, kes ei tea, siis prostitutsioon on ka legaalne Amsterdamis ja, või Hollandis Amsterdamis? Ma ei ole kindlasti. No Amsterdamis kindlasti. Ma ei hakka igaks jõuks ütlema. Ja. Ühesõnaga, ta seletas selle valdkonna köögi poolt, mis nagu tihti inimesed lähevad sinna, nad jalutavad seal laterratel või laterrate tänaval, nad vaatavad seal neid mingi paljud inimesi, aga nad ei süvene kordagi rohkem. Ja see muusium oli üliäges, ta seletas seda legaalset poolt, ta seletas nagu nende naiste ja üllataval kombel ka meeste, ma ei teatud, et seal mehi on ka nagu päris arvestatav hulk, nende nagu mindseti, miks inimesed sinna tulevad, kuidas see on reguleeritud, kas see on asja paremaks teinud, nagu see osa oli üli-üli lahe. Teistes muusiumites käisime ka, aga seal oli mingites hetkedel, nagu mingites nendes populaarsemates lihtsalt nii palju rahvast, et sa ei jõudnud mitte midagi nagu vaadata või no sa said, aga kogu aeg käis ilge trügimine. Aga see jah, see Punaste Laternate tänava muusium mulle endale kullult meeldis. Kas te käisite seal Punaste Laternate tänaval mingil show'l ka või? Ei käinud show'l. Me läksime, seal oli see mingi peep show värk, kus on umbes mingi... Paned raha sisse. Paned raha, jah. Aga selleks hetkeks ma olin nagu seal jalutades sellise kultuuri šoki saanud, et ma reast kõndisin seal ringi nagu suulahti. Me käisime suht varaga mingi pool seitse õhtul, ehk siis ei olnud veel isegi midagi nii hullu. Ja ma lihtsalt olin nii šokis, sest see oli nii teistmoodi ja ma nagu peastajaga mõtlesin, nagu osaliselt ma tundsin, et halvasti, et ma seal olin ja see tundus imelik seal nagu olla, aga seal nagu väga paljud turistid käivad lihtsalt, et seda vaadata ja kogeda on ju. Samas seal on inimesed, kes nagu lähevad sinna on ju mingite teiste eesmärkidega ja siis see oli väga selline kummaline, aga jah, lõpuks ma sinna showle ei julgenud minna. See on alati nii põnev minu arust, kui sa kõnnid seal Punaste Laternate tänaval, mitte seal main tänaval, aga kuskil seal mingitel pisikestel kõrvalistel tänavatel. Ja sa näed nagu, kuidas mingid turistid ilmselt lähevad mingi ülikiirast uksest sisse, siis tulevad kiirast uksest välja, panad kardina ette seal. See on päris huvitav jälgida. No kogu see Punaste Laternate tänava kogemus oli väga huvitav ja isegi kui ta nagu raputas mind alguses, kuna see oli lihtsalt nii nagu harjumatu, siis ta oli ikkagi üli, no äge on halb öelda, sest ma räägin, mul on nagu täiega mixed feelings selle asjaga, aga see on nagu väärt kogemus, kui see teema huvitav. Ja mis üli haigel oli see, et teisel õhtul me läksime siin nagu õhtul hiljem ja see oli nii packed, see main tänav, see oli nagu no nii palju inimesi, ma ei olnud üldse mõelnud selle peale, et seal on selline rahva mass, nagu mingid suured hunnikud inimesi käib seal ringi lihtsalt, mis oli ka nagu nii ootamatu. Ja, no ta on ikkagi turistipiirkond. Väga haigelt, jah, aga ma kuidagi ei arvanud, et see nii palju on. Nii, aga liigume edasi. Ja highlights, mis highlights see veel oli? Ma käisin seal külas oma vanal klassivennal Otto Karlil, kes on lojaalsed vaatajad, nad teavad Otot ja võibolla eelkõige sealt, kui me käisime 8. keelereisil koos. Või no mitte meie kahekesi, aga nagu me hängisime Ottoga seal suht palju. Käisime esimene kuni 9. klass koos koolis ja ta nüüd õpib seal. Ehk kui ta nägi, et mamsi tulen, ta oli miga tule külla, ta oli just saanud elamise, mis elamisega on seal mega keerulised lood. Ja siis ta kutsus meid külla ja täiega teadis nagu selle linna kohta ja rääkis üli palju fun facte ja avas seda nagu kultuuri, mis oli mega tore. See on alati nii tore, kui sul on keegi inimene, kes teab nagu seda kohalik kultuuri. See siis, kui me käisime just Amsterdamis, siis me ööbisime ka sõprade juures ja see üks kutsis, kes selle elas on veel hollandlane. Ja no, ongi see inimene, kes on terve elu elanud seal linnas, mingi räägib sul asju. Ja nii tore oli näha, kuidas ta rääkis südamest, kuidas ta armastab Amsterdami nii väga. Kuidas ta on ülikaua seal elanud ja ta lihtsalt nagu, see on ta lemmiklinn. Nagu ma ei tea, kas sul on Tallinnaga niimoodi näiteks. Ei. No võt, ei absoluutselt nagu nii lahe oli kuulda.
Võibolla see on see ka, et kui sa kolid kuhugi mujale, siis sa appreciated seda kohta nagu teistmoodi. Yeah. Mis mulle meeldis oli see, et Otto avas ka nagu neid pooli, mis nagu ei olnud kõige toredamad seal või nagu rääkis hästi. Sest vahel on see, et kui inimesed kolivad välismaale, nad ei julge ühtegi halba sõna öelda selle linna, ei selle ülikooli, ei selle kogemuse kohta, sest nad on mingi persemaale nii palju maksnud, et siin olla, ma ei tohi nüüd seda umbes kritiseerida, ma ei tohi jätta teistele mulje, et kas sa kritiseeris siis ülikooli või nagu linna või? Ei, ta lihtsalt rääkis ülirealistlikult, kuidas see kogemus on, kui sa oled 3 kuud või 2 kuud või mis ta oli kodutu, pani mingi, ma ei tea, kui palju raha Airbnb-dele, hotellidele, ööbis diivanil, et nagu ilmselt, et seal on nagu kõige toredam asi maailmas, aga see täiega shabib sind. Ma lambist mingi räägin Otto elutukku siin nüüd, aga ta jah, ta rääkis hästi realistlikult ja ülipõnevalt, nii et see mulle hullult meeldis. Toit, iga toit, mis me sõime, iga toidu aine, mis ma oma suu palin, oli nii maitsev. Ma reaalselt, lihtsalt see oli suurepärane. Kui palju stroopvaflid sa sõid? Ma ei söönud neid üldse väga palju. Mida? Sest sa tõid mulle neid just ja ma sõin terve pakki. Sa võtsid kaasa vähemalt. Mis asja? Kas sa võtsid kaasa vähemalt? Eestisse vähe? Ja ma ossin neid, jah. Okei, väga hea. Ma tõin perele majustamiseks, aga nagu kuna neid on Eestis ka, siis selle nii eksootiline snack, aga mulle väga maitseb. Albert Heini, ehk siis Amsterdami selle main toiduketti, need stroopvaflid on nii head. Jah, need olid super. The best. Otto pakkus ka meile mingid minivariante, need olid nagu ülinjammud ja üldse kogu see toit oli seal mega hea. Siis me käisime paadituuril, mis on nagu number 1 top soovitus, kui sa sinna lähed. Tundub üli turistilõks, et sa lähed mingile paadituurile, no mis asja on ju. Ei, see oli täiega worth it. Mm-hmm. Sa räägid seda linna, meil oli üli lahe see nagu paadi, kapten ja giid, noh, 2-1 siis on ju, rääkis üli põnevalt. Sa, eriti kuna me jalgratastega seal kordagi ei sõitnud, mis we'll get to that, me nägime nagu kuidagi rohkem. Ja see oli selline avatud paat, üli chill, hullult meeldis, täiega worth the money. Ja siis viimane asi, mis üle üldse oli seal nagu selline üli tore highlight, oli see, kuna me peamiselt jalutasime. Me jalutasime ringi, vaatasime kogu aeg niimoodi jooksvalt ja siis vahel, kui me sattusime kuskile väiksemasse nagu linnaossa, siis me istusime ja jääme kuskile pingi peale istuma ja lihtsalt vaatasime. Järjest üks hetk me istusime kuskile pingi peal. Ja me olime tähele pand, kuidas kõik nagu kohalikud jalutades või rattaga sõites ümisavad. Ma tõrjas, et kõik on mingi... Kui tore! Ja siis üks naine sõitis kõigepealt meist mööda ümises rattaga. Läks mõndaga mööda, ta sõitis tagasi, täpselt samat tänavat pidi. Läks, siis me tõusime püsti, hakkasime ära minema ja ta sõitis uuesti meist mööda, jälle nagu tagasi mingis suunas. Okay. Ja terve aeg sõitis ümises, siis me olime mingi, kurat, need inimesed on kõik mingi NPC-id siin, lihtsalt nagu see oli väga... Main character. Seda nagu palju samu inimesi me nägime. Päriselt. Nagu oli vähemalt mingi 5 inimest või paari või seltskonda, keda me nägime rohkem kui mingi 2 või 3 korda. Nagu samal päeval või erinevatel päevadel? Samal päeval üldiselt kõiki. Ja siis me naersime, et me nagu kõnime täpselt nendel samadel kanaljärsetel tänavatel igapäev ja nad probably teevad täpselt seda samat asja. Ja nagu see tundus kõik nagu mingi glitch, sellepärast, et ma kohe nägin samu inimesi ja ma olen Amsterdamis, siin on nii palju inimesi, kuidas ma saan neid samu inimesi näha. Et see oli nagu väga huvitav. See oli suht naljakas, jah. Tõesti naljakas. Kas sul on veel mõni highlights või... Kuna ma lihtsalt mainisin veits neid top asju, siis kindlalt nagu see punaste laterate tänav, kui see huvitab. Ja see ka, mis sa ütlesid, et jalutada veits nagu kesklinnast eemale. Kuidas seda Jordaani linna osa? Ongi Jordaan. On Jordaan, ma tegin nalja, et ma mingi ütsin räägi Eesti aksendi, kes tuli välja, et see vist ongi Jordaan. Seal oli üli lahe jalutada. Seal oli nagu maja otsas mingid need konksud ja mingid nagu väiksed detailid, mis on nii põnevad. Ja seal me ka istusime pingide peale, nägime seda samat naist. Kui tahta lahedaid pilte teha, siis mingi Moko muusiumis, aga kui sa tahad päriselt midagi vaadata, siis ära sinna mine, sellepärast, et seal on nii palju inimesi. Aga seal on see lahe light show, vaata, kus kõik käivad, kus on need mingid nagu peegelruume, siis seal on mingid tulukesed. Et see nagu on lahe, aga no, oleneb, mis eesmärgil sinne minna tahad. Pilte saab seal väga lahedaid. Ja lihtsalt üks soovitus veel on pukkida toidukoht ja muusiume enne, sest näiteks Anne Franki muusium oli sold out, kuhu ma tahtsin nii väga minna. Ja Van Gogh muusiumisse me saime napilt piletid koha peal, ehk pukkida. Ja no, toidukohtades oli ka lihtsalt see, et meil oli nagu see eeltöö tehtud. Nagu minu mõelest toidukohad on kõige paremad, et nende enne välja vaadata, sest koha peal näljasena linnas ringi joosta on üli ebamugav. Nii et, jah, need olid minu soovitused. Aga miks sa rattaga siis ei sõitnud? No, tead, ma olin nagu, kummaline oli see. Käisime Taanis, rattukultuur
over the top, kõik sõidavad. Mm-hmm. Ja mida on veel? Igal pool rattarente. Hotell pakkus rattarente ja hotell rääkis, kuidas see toimis. Iga nurga peal seda ratast rentida. Mm-hmm. Me kõndisime terve esimene päev ringi, me ei näinud ühtegi rattarenti. Me nagu väga aktiivselt ei otsinud ka, ma hoidsin silmad lahti, me ei näinud seda mitte kusagil. Ehk see tundus nii keeruline süsteem, mille see süveneda. Ja siis me juba jalutasime ringi ja me nii kuni tahtsime nagu jalutada. Plus nagu kogu see liiklus on seal suht crazy, crazy. Hea, et ma reaalselt ratta alla ei jäänud, see ajas mind lõpuks nii närvi. Sellepärast, et seal on nagu ratturitel on nad on nagu kõige eliit, siis tulevad autod ja siis tulevad jalakäijad. Mm-hmm. Ehk nagu jalakäijad ei lasta mitte kusagil üle absoluutselt. Absoluutselt. Nii et siis me kuidagi lõpuks kujunes oli nii, et me ei sõitud kellesselt. Mm-hmm. Plus seal ka ilm oli selline, et kohe kui sa saad veits tuult, hakkas nii külm, et jalutades sa hoidsid keha tegevuses, sul oli soe, saime samme täis ja kuskil ei jäänud sellepärast minemata. Okei, okay, no Neid, seal vist on niimoodi, et ilmselt peab Google Mapsist või kuskilt vaatama neid rattarendi kohti, aga neid tegelikult ikkagi peaks olema seal. Ma vaatasin, et mingi 12 € 24 tundi vist, siis kui ma käisin just siis oli. Mm-hmm. Ja no me saime muidugi nende OV chip kaartidega, mis on need nagu ühistranspordikaardid. No, me ei sõidnud ühistranspordiga ka nii, et... No, okay. No me sõitsime ainult tagasi lennujaama, sõitsime mingi trammiga vist või? Mm-hmm. See oli ka ainus asi. Ja sinna kõndisime ka enne. Nii et... Okei, okay. No siis oli mõnus jalutamisreis. Ja oli küll. Kas sa muidu tahaksid elada Amsterdamis? Ei, mitte kunagi. Miks? Sorry, aga see kui klaustrofoobiline see on. Päriselt. Kui lähestiku ja kui kitsad need majad on, mm-hmm. kui palju rahvast seal on, kuidas see kanepi hais käib lõpuks mingi üle pea sul elada, absoluutselt mitte. Ma väga tahaksin külastada mõnda muud Hollandi linna. See oleks mm-hmm. lahe kogemus, mingi Rotterdami või mis see Haab on vist see teine. Haag. Haag, jah. Mm-hmm. Mingid neid võibolla. Aga ei. See pani mind küll mõtlema välismaal elamise lee, aga ma arvan, et kui ma üldse elaksin kusagil mujal, ma tahaks mm-hmm. elada kuskil, kus on veid soojem. Mul on mingi, võibolla, kui ma olen 30, ma teen üldsegi seda plaani, mida ma olen tahtnud juba mitu aastat teha, et sa nagu talveks lähed kuskile soojal maal elama. Okei, ma pean selleks päris rikas olema, aga I think I'm gonna ma tahaks, do it. Ma tahaks täiega teha, seda lähme koos lihtsalt. Jah, lihtsalt we'll do it. Nagu minu arust Amsterdamiga on see, et mis mulle just täiega meeldib, on see, et ta on tegelikult suur linn. Aga ta tundub hästi pisike, sest et need tänavad on kitsad, need majad on nagu süüksed õplukesed. Aga samas ta ei ole nii suur linn, jah? On ta, on umbes sama suur kui Tallinn tegelikult, aga nagu elanike mõttes, ta on päris suur ikkagi. Ma ei mäleta mitu miljonit. Otto rääkis mulle ja mul läks juba meelest. Mitu miljonit inimest ikka elab seal Amsterdamis. Äkki vist Hollandis kokku elab 17 miljonit või? Ma ei tea. Tead, ma ei hakka sinna aga igaks juhuks ütlema neid faktega, aga see on nagu elanike poolest on ta suur linn. No, seda on ka aru saada sellest, et kui raske näiteks korterid üürida seal, sul ei või ehitata kesklinna, mitte ühtegi kortermaja juurdega enamasti. Kõik areneb nagu välja poole. Yeah. Et siis, kui sa tahad odavalt saada elada seal, siis sa pead kolima linnast välja. Ja nagu mul oli üldsegi see, et ma õppisin ülikoolis seal alguses mm-hmm. ja kui ma gümnaasiumist tulin. Ja ma läksin suure hurraaga ühikasse elama, mis oli iseenesest väga lahe kogemus, sest et ma kohtasin nagu erinevate inimestega ja nagu mul ei olnud seda, et ma oleksin üksi olnud. Et kuigi ma tulin üksinda ja ma olin selles linnas esimest korda ja mitte midagi ei teadnud, siis ma vähemalt sain ühikast need sõbrad, aga see ühikas oli ka äärelinnas. Ja ma ei teadnud selle linnaosa kohta mitte midagi ja nad oli odav. Sellepärast ma valisin selle, see ei oda, aga tuli välja, et see on nagu see koht, kus ma elasin, on selline Amsterdami ghetto. Mm. Seal elavad ainult mustanahalised, mm-hmm. et on immigrantide pered, pigem vaesem selline elanikkond seal. Mm-hmm. Ja oota, kas see oli see sama aadress, mida me käisime külastamas? Või? Ei ole. Sest sa olid mingi aastas see ghetto, kus ma elasin ja me olime mingi Helen, see ei ole ghetto, see on väga ilus korter siin. Ei, see ei olnud ghetto, ma ei tea, mida ma elasin sulle. Aga see jah. Ma võibolla... Võibolla sul läks sassi. Võibolla, aga see ghetto, kus ma elasin, ta oli ikkagi linnast väljas veits. Ja see nagu kõige hullem oli see, et see kuritegevus rate seal oli nagu nii kõrge, nagu Amsterdami kõige kõrgem. Ja ma ütleks, et see kogemus seal elades, see on mind väga palju kasvatanud. See on nagu teistmoodi elu õppetunnid, ma ütleks. Ja see ei ole ainult Amsterdamis, see on nagu ükskõik, kus sa välismaal elad. Sa koged võibolla asju, millest
see kunagi nagu ei oleks isegi, ei oleks osanud oodata midagi sellest ja see õpetab tegelikult nii palju. Jaa, kuigi Amsterdam tundub selline koht, kus sa saadki nagu võibolla veid selliseid crazy maid õppetunde. Anyway, jah. Lähme, see jut, mis sa enne rääkisid, see baali või see, et tahaks kuskile sooja. Jaa. Mul endal oli peas baali, siis ma mõtlesin kohe baalile, et tahaks kuskile sooja kolida natukseks ajaks. See oleks päris tore. Aga liigume siis edasi. Ma küsisin Patreonis sinu teadmata mõned küsimused, mida inimesed tahaksid kuulda sinu kohta. See oli nii naljakas, sest ma olin reisil ja mingi rahulikult toimetasin seal ja siis järsku te kirjutate. Üli radio silence on ka olnud. Ma mingi naudin reisi, te mingi toimetate ja siis järsku tuleb kirja, et Maria, me tegime Patreonis ühe posti, aga sa ei tohi vaadata seda. Ja siis ma olin mingi pole kunagi rohkem olnud suuremat huvi minna vaatama, aga ma ei läinud. Sa oled nii tubli. Aga me lihtsalt me küsisime, mida sinu lojaalsed jälgijad tahaksid teada sinu kohta, mida sa võibolla ei ole nii palju veel avaldanud. No, nii. Ja siin on nüüd, kõik küsimused ei ole nende küsitud, aga ma panin nagu enam vähem jaotasin ära ja siis kategoriseerisin neid teemasid natukene. Ja, ajakirjanik. Absoluutselt. Nii et alustame kohe sujuvalt eelmise teema jätkuks. Kuidas suhtud üksi reisimisse? Kaltkriips solo travelisse. Tahaksid proovida kunagi? Jaa, täiega tahaksin. Ma reaalselt olen seda juba peaaegu mõned korrad teinud, aga nagu, no mitte peaaegu, ma olen mõelnud selle peale päris tugevalt. See on üli äge. Inimesed, kes seda suudavad teha, on nagu nii ägedad. Mis mida ennast räigelt hirmutab, on see turvalisuse aspekt. Nagu olenevalt, kuhu sa lähed, see, et kui sinuga välismaal midagi juhtub, kui kaua läheb aega, et keegi sellest üldse teada saaks. See on nagu, ma olen väga selline ettevaatlik inimene. Ehk mida veits nagu hirmutab see pool sellest võibolla. Nii et võibolla ma peaksin kuidagi iisinnima sellesse mingite kergemate lokatsioonidega, aga ma arvan, et või no see tundub lihtsalt nii äge kogemus, et kuidagi ise endaga rohkem kontakti saada, kuigi ma olen mega koduigatse inimene. Nii et ma probably läheksin natuke hulluks, aga ma arvan, et see oleks väga kasvatav kogemus. Okay, aga mis su unistuste sihtpunkt oleks, kuhu reisida? Solo. No solo ma ei ole kindel, sellepärast ma peaksin tegema researchi, kus on kõige turvalisem. Okay, aga kui mitte solo? Kui mitte soolosi, ma väga tahaksin minna USA roadtripile. Kõige ei, ma ei tea, ma endiselt otsustan, kas ma tahan minna. Siis ma tahaksin minna Jaapanisse, siis ma tahaksin, mul on mingi terve list, siis ma tahaksin minna Taisse, siis ma tahaksin minna Balile, kuigi ma kardan seda kõhupisikut sealt saada, mida kõik sealt saavad on. Ja siis, las ma mõtlen, kas mul tuleb praegu midagi veel meelde. Lõuna-Prantsusmaalega, see on mu mingi thing. Ma ei tea miks, aga I'm gonna do it next year, nagu ma kavatsen minna Lõuna-Prantsusmaale. Ma olen speaking it into existence. Ma ei tea miks, aga mul on see kinniside olnud juba mingi aastaid. Selline käidama kübaraga ringi, jood mingisugust veinikest mere ääres. Ja üldse, ma olen nüüd travel girli. Ma otsusin Amsis, et nagu see oli teine kord, kui ma läksin reisile nii, et ma lihtsalt ise nullist pukkisin asjad, lugesin oma mündid kokku, pakkisin oma 7 asju kokku ja läksin lihtsalt. Ja ma tahan seda teha veel. Ma läheksin kohe. Kui meil ei oleks detsembris, plaani uut aastat ette valmistada. Sorry, ma oleks lain nädala pärast. Solo travel. Me vaatasime pilet, et kuuseks minna sooja aasta vajatuseks. Kahjuks ma ei saa minna, sest mandli oppi eksamid ja kõik. Aga pärast mandli oppi. No tead, see ära siin hakka, siin läheb keeruliseks. Siis on juba põhjust veebruar ja siis ongi juba talv nii. Aga siis lähme lihtsalt... Ja veebruaris ma lähen ka reisile juba. Mina, sina ja Anna lähme kolme kesipaalile. Oh my god. Ja Anna, siis tuled, teeme tööd sealt. Anna üli rõõmsalt. Niimoodi raputab viisakalt pead kaamerata tagant. Aga miks mitte palile? Anna ütles, et pal... Eksootilises. Anna ütles, et tahaks, et tundub tüüpiline, tahaks eksootilisemasse kohta, aga minu mõelest pali on juba väga eksootiline. Vaatame. Kuskile vihma metsadesse. Ei, ma liiga palju pingutust ka ei viitsi, see peab ikkagi olema kerge. Okei, reisimine peab olema kerge. Jaa, nii, aga need, kes on Maria Instagrami jälginud, teavad, et Marial on uus obsession jooga teega. Oh my god, jaa, ei, ma just täna hommikul jõin, see oli nii hea. Mu ema tõi mii kaks karpi mulle enne reisi ka, kuna neid on üli raske saada. Sellest tulenevalt küsimus. Kas sa pead end spirituaalseks inimeseks? Ooh.
Ma arvan, et küll. Mm-hmm. Ma arvan, et eriti viimase... Okei, tegelikult ma ei tea, kas ma pean. Võibolla ma otsustasin ümber. Ma arvan, et spirituaalsus tähendab igale inimesele midagi natuke teist sugust. Mm-hmm. Aga jaa, kindlasti natuke rohkem kui mingi keskmine minu vanune ma kujutan ette. Aga ma veel olen välja figurimas, mida see täpselt minu jaoks tähendab. Ja ma arvan, et ma lihtsalt olen õrnalt oma varbaid selle valdkonna basseini kastmas. Ma arvastan seda väljandit. Mina ka, see on mu lemmik. Et ma veel olen seda välja figurimas, aga jooga tee aitab väga. Aitab jah. Jaa, see on nii hea. See on nii maitsev. Seal okay, on jah. Ingver, kaneel ja kardamon. Aitab. Sa võid kuskil mujal sellest edasi rääkida. Aga mis on sinu suurim õppetund teraapiast? Üks õppetund. Ainult üks. Liiale lähesin. Nii, oota. Ma gatherin oma õppetunde. Okei, mul on kaks, aga ma üritan, võibolla ma saan need ühte lausesse kokku panna, et siis oleks nagu üks. Ma arvan, et minu suurim õppetund teraapiast on esiteks see, et sa ei saa uskuda kõiki oma mõtteid. Ükskõik, kas need on ise enda kohta, kas need on teiste inimeste kohta, kas need on kogemuste, arvamuste, elukohta. Ja et need emotsioonid, mis sinu sees on ja sind kõige rohkem häirivad, neist saab vabaneda. See on minu kõige suurem õppetund. Sest noh, kui ma nagu üritan mõelda, et võibolla inimesel, kes pole teraapias käinud, noh, oleks kõige toredam kuulda midagi sellist, et jaa, et it will get better on ja mis mm-hmm. iganes. Aga ma tean tegelikult deep down, et ükskõik kui madalal sa oled, sa tuled sellest välja on ja. Ma arvan, et jah, lihtsalt see mõtete mitte uskumine, mis tegu, see on hea mõtteharjutus. Kui te kuulate selle episoodi ära, siis järgmised 24 tundi pange tähele, mida te mõtlete. Millise tooniga on su mõtted ise enda kohta, teiste inimeste kohta, kõik need, mis meelnevalt nimetasin ja kas usud neid mõtteid. Sest oma enda mõtete questionimine, ehk nagu küsimärgi alla seadmine, on olnud kõige powerfulim asi üldse. Ja kuidas ma reaalselt olen kogenud seda, et nipsust ma muudan oma väljavaadet mingil asjale. See nagu, mina näiteks vajun tihti sellesse mõttemustrisse, et ma näen kõike üli halvana, üli katastroofiliselt, et nüüd on nagu kõik läheb lappama, on ja. Ja kuidas nagu ühest nipsust, kui sa tulad endale meelde, et see on lihtsalt see, kuidas sina mõtled sellele asjale, see on see, kuidas sina suhestud selle asjaga. See on nagu üli powerful on, et aru saad, et sa saad ise seda muuta. Kui meil powerid sul on enda aju üle ja enda mõtete ja tunnete üle ja et emotsioonides saab vabaneda, see on nagu lihtsalt all time iconic avastus üldse ja mul on hea meel öelda, et meil tuleb ka selle teemaline episood siin hooaja lõpus ka. Ja, ma korraks unustasin täiesti ära, et me salvestame sellline tunne, nagu oleks terapioodi juures. Nagu arvutaks, nii hea. Ei, minul ka. Peaaegu siin suikusin oma mõtetesse ja mõtlesin, kuidas ma nüüd vabastan kõike. No jaa, ei, te peate lihtsalt lugema raamatut Practical Consciousness, aga te peate selle läbi ka lugema, vaata. Anna ja Elena on seda alustanud siin mingi kolm korda, te peate lihtsalt läbi lugema selle. See võtab aega, me oleme aeglased lugema. Ei, vaata, tead, mille, mis selles halba on? Tead, mis mina arvan, et milles asja on me? Kõige valusamad kogemused elus tulevad meie ellu kõige suurema potentsiaaliga, mis tähendab, et mida rohkem perses olukord sul on, seda rohkem sul on motivatsiooni tulla sealt välja. Ehk kui sul on nagu enam vähem kõik okei elus, siis lihtsalt häirivad mõned asjad, siis ilmselt, et sul ei ole motivatsiooni, et nagu, ja mis on okei, ei ole motivatsiooni minna full sisse mingisse raamatusse või full proovida mingit asja. Aga nagu mida hullem on olukord, seda rohkem sa oled valmis proovima ükkõik mida. Yeah. See on see, kuidas mina lugesin selle raamatu läbi, see on see, kuidas mina sattusin teraapiasse. Ehk nüüd mul on väga palju lihtsam nagu igapäevasemate asjadega neid asju rakendada ja lugeda ja ennast nagu harida sel teemal. Kui sul aga ei ole nagu, noh, tihti lihtsalt see nagu üli halb kogemus motiveerib meid keegi rohkem, mis on muidugi kahju, et peab nagu midagi väga hullu kogema, et nagu võibolla midagi head leida, aga samas, noh, lõpuks on ka see, et kui sind väga ei häirigi see, kuidas sa elad, kui sind väga ei häirigi mingid mõtted, mis sul on mida, milline su igapäeva elu on, kas sa oled rahul sellega või mitte, kui sind sellised küsimused, kui ei paina, siis lõpuks on see, et no, mis vahet seal on, aga noh, mind painasid ja olen nagu kuidagi ja, rohkem avastanud enda sisemaailma kohta, eriti just läbi teraapia. Mm-hmm. Nii tore. Ma liigun edasi nüüd natukene võibolla karjääritöö, mõnusad teemad. Mul lemmik teemad, karjääritöö. Mida pead enda seniseks suurimaks saavutuseks? Ma vihkan saavutuste küsimusi.
Me võime ka rääkida kahetsustest. Ei räägi, ma palun pigem saavutustest. suurim saavutus, Maria, mõtle, mis on su suurim saavutus. Work related, jah? Karjääri mõistes, üldse elus. Tegelikult ükskõik. Üldse elus. No ma ilmselt oleks saanud kohe midagi tööalast öelda, aga vaata, ma õpin seda, et töö ei olegi kogus velu. Et sul on rohkem väärtust ka inimesena peale töötaja või noh, tagu tööelu. Suurim saavutus. Võib-olla ma liigendasin seda kohe valesti, et töö ja karjäär. See võib olla ükskõik, mis saavutus tegelikult. Ükskõik. Kuule, suurim saavutus on see, et ma olen ikka veel siin. Et ma olen rocking on. Aus. Okei, ma olen ikka veel siin, ma olen ikka veel toimetamas. Ma olen olnud, mis see sõna on, tähendab eestikeelne, Maria. Ma olen olnud järjekindel mingite asjadega ja ma olen ikka veel siin heas kohas. Ja rahul enda eluga, rahulise endaga, ja, aga samas ka nagu, noh, mitte liiga rahul, et paigal olla. Et piisavalt on väike pind tagu otsas, et edasi liikuda ja ma olen lõpuks nagu üritanud mingi balansi leida sellel nagu väiksel pinnul, mis sul seal on, aga samas ka sellisel üldisel rahulolul. Ja see on võtnud väga palju pingutust, nii et sellepärast see on mu suurim saavutus. Väga tore. Ma lähen mingisse räigesse rolli praegu. Lähed küll, see on nii naljakas. Mul on üli hea küsimus sellega seoses siis. Mis on sinu arvates inimeste eelarvamus sinust ja kas see peab paika? No. Kas see roll, mida sa praegu mängid? Kas? Ei tead. Ma arvan, et eelarvamusi on sama palju kui on inimesi, kes mind teavad. Põhimõtteliselt. Aga nagu mida ma olen tüüpiliselt kuulnud, on see, et ma olen esiteks kas väga selline issand. Kuidas sa paned sõnadesse? Selline väga nagu korralik, igav, poliitkorrektne, nagu täpselt selline nagu mõnes üksikus viie aasta taguses videos tundus, see on nagu üks eelarvamustega. Teised eelarvamused on tõesti teisel pool seina, et ma olen mega crazy. Maria tõesti on. Eriti nagu pidutsemise kohapalt, et ma olen mingi nagu crazy osana, aga nagu meie lemmik Andres, mis crazy. Ja siis on nagu kõike seal vahepeal, mis puudutavad ükskõik, kas seda, milline sõber ma olen, milline inimene ma olen, milline nagu sisulooja ma olen, et neid on nagu kõike. Ja kindlasti mõned neist peavad paika, mõned neist mitte. Need äärmuslikud reeglina pigem mitte. Et nagu, sa natin on naljakas ka, kui sa nagu oled approached mõnest inimesest, kellel on mingi eelarvamus ja mõned inimesed ei karda seda välja öelda. Mõned inimesed tulevad full on su juurde, et sa oledki siis selline väga. Nagu mul oli üks intsident, sa tead väga hästi see intsidenti. Aga ma räägin kuulajatele, aga mul oli üks intsident, kus me olime ühel peol. Ja ma olin peol, ma olin pidutsemas on ju, aga nagu see ei olnud, ma isegi ei olnud ülepaad, ma olin väga viisakalt natukene tipsi, tantsisin. See oli täpselt pärast Sober Octoberit ka. See oli täpselt minu punkt Sober Octoberile, ma olin seda kaua oodanud ja alkoholitolerants oli ka alla läinud tänu sellele Sober Octoberile. Ja siis ma olin seltskonnas, kus ma nagu kõik inimesi ei teadnud, ehk see oli mingid inimesed, keda ma kohtsin esimest korda ja siis üks nendest inimestest, keda ma olen varem näinud, tuli minu juurde ja küsis, et ma arvasin, et sa ei joo, Maria. Ma arvasin, et sa nagu ei tarbigi alkoholi. Ja lihtsalt kui ütled, et sa oled selles olukorras, keegi ütleb seda sulle. Mida sa vastad? Mina oma väikene kokteilike käes, et ma ei tea, mida sulle öelda. Ja see on lihtsalt, ma mõistan seda, et sul on mingi eelarvamus ja kui sa kohtud päris elus inimesega, see ei matchi, sa oled mingi, mida? Aga eriti kui nagu neid öeldakse välja, siis ma olen mingi, noh, mis ma oskan sulle öelda? Oled valesti asjast aru saanud? Et see on nagu alati naljakas kogemus. See teema läheb veids kokku nagu sellega, et kas sisuloojad või nagu mõjuisikud, kas nad peaksid kogu aeg nagu räigelt kontrollima ennast, kuidas, mis mulje nad endast jätavad. Et ala, kui sa oledki mingi Instagramis oma väikse kokteilikasega, mis sa arvad, kas see nagu... Nagu mul on tunne, et hästi palju inimesed arvada, et sa nüüd saad nii halb mõju lastele või noortele või... Kuule. See on nii huvitav teema minu arust. Trigger words sisul oma maailmas on eeskuju. See on... Või vastutus on teine sõna, mida nagu tihti kasutatakse. Sellega mind hästi palju pinnitud, et sa oled ju eeskujuks väikestele lastele, sa oled eeskujuks noorematele, bla bla bla. Ma kunagi vastandasin räigelt ennast sellega, see oli mu rebel faas. Siis, kui ma olin reast, et ma ei ole mitte kellegi, kuradi ma eeskuju, see on teie enda asi, mida te võtate tõepähe või mitte. See on selle lapsevanem asi, kui tema 9-aastane tütar tahab siis jää kohvi juua, kui mina olen seda rahulikult võibolla 17-aastasena oma vlogi
mis ei noodu ainu, sest neid näitid oli üliäärmuslike. Mm-hmm. Siis kui ma natukse rebelfaasist välja sain, siis ma sain aru, et seal on nagu vastutusel ja vastutusel on vahe. Vastutusel sotsiaal, minu statement on selline, ma ei oma peas ei kategoriseeri või ei ürita olla kellegi eeskuju, see hetk, kui sa hakkad üritama olla kellegi eeskuju, läheb kõik lappama, sest sa ei ole enam sina ise, me keegi ei ole perfektne on ju. Mida ma olen aga aru saanud on see, et sul on platvorm ja võimalus inimesteni jõuda, ehk mingite teemade puhul on minul puhtalt isiklikult inimesena vastutustunne, kas midagi jagada, kas millestki rääkida ja see ei tulene sellest, et ma olen sotsiaalmeedias aktiivne või sisulooja, vaid üldse nagu inimesena kui sellisena. Ehk minu mõelest või mina lähtun sellest vastutuse küsimusest, et asjad, mille osas ma päris elus ka tunneks vastutust. Mm-hmm. Et nagu ja tavalis inimesena, mitte sellepärast, et sul nüüd selline olukord on või et sa oled sisulooja. Noh, raske on muidugi nagu igat oma külge panna out there ja ma olen üritanud seda rohkem teha, aga see on olnud ka nagu, selles mõttes on olnud fine, mis sest, et esimene video ma mäletan nii hästi, kui ma suvel käisin Pärnus, käisin peol, siis ma panin mingi ühe väikse klipi, kus mul oli kellegi e-sigaret käes ja ma sain raised kirju, et Maria, mis mõttes sa oled mm-hmm. selline, ma ei, nagu, ja full on, ma ei teadnud, et sa oled mingi selline inimene, mis mõttes sa teed sellist asja, sellest tehakse sellist nii suur number ja ma olen õppinud lihtsalt tuimalt nagu sellest lahti lasma ja mis siis on, see on isegi minu oma, ma hoidsin mm-hmm. kellegi teise oma käes, ma võibolla võtsin mingi kaks maffi sealt, ma liikusin oma eluga edasi, mm-hmm. nagu see on pigem ma ei tea, kuidas need inimesed, kes käivad podcastides teevad seda, et neil jääb meelde, milles küsimus on, iga korda vaid ma ei mäleta, kust meie jut alguse sai eelarvamused ja see nagu iseenda olek sotsiaalmeedias, jah, tuli meelde et see ei ole nagu kerge kõik oma küljed panna outer ja see on okei, okay, kui sa ei pane, näiteks mina tean, et see crazy Maria, kes käib pidutsemas ja võibolla naudib elu oma sõbrannadega, ma ei peagi teda 100% näitama, mm-hmm. aga ma ei ürita öelda, et sellist versiooni minust ei ole ja, mm-hmm. ja mis mulle meeldib, mida mu terapeut on mulle ka palju öelnud, et ilmselt ja see on nagu, noh, kuula nüüd korra päriselt seda, sest me tegelikult väga palju üritame endale öelda vastupidist. Me oleme iga inimesega oma elus tegelikult erinevad versioonid ise endast. Mm, see läks mul alguses nii vastu olla, sest ma olin nagu, ei, ma olen mina ise. Ja sa oled sina ise, aga sa oled erinevad tahud ise endast. Mm-hmm. Ehk nagu sotsiaalmeedias ma olen ka mingi tahk ise endast. Ja see on nagu okei, okay, kui sa valid sinna panna mingid asju ja vali, sest see jällegi, see ei ole absoluutselt lihtne, seda kõike näidata. Aga, ja see ei ole tegelikult su kohustus seda kõike näidata. Ei ole, jah, nagu mitte keegi ei peaks sul ütlema, et sa ei ole nüüd autentne, kui sa ei näita seda, kuidas, noh, ja. Mis, no ma ei tule ühtegi näidet praegu. Aga ma saan aru, mis sa mõtled. Jaa, absoluutselt. See on iga inimese enda valik, mida ta postitab lõpuks ja mida mitte. Plus nagu ma ei tea isegi, kes ma olen. Okei, alustame sellest. Yeah. Ma ärkan iga päev erineva personalitiga. Mul on üks personality, kui ma olen veini, siis ma muutun oli posh Mariaks. Mm-hmm. Nüüd mul on tunne, nagu ma olen mingi tähtis külaline. Ma muutun tähtsa külalise personalitiga Mariaks, et see nagu, see muutub iga päev. Ma olen lasknud lahti eesmärgist super autentne olla, sest ma lihtsalt annan endast parima ja nii ongi. Kuidas sa muidu oled läbi aegade toime tulnud tuntuks olemisega? Või nagu... Kas sa oled kunagi, ei ole toime tulnud. Kas sa oled kunagi soovinud, et keegi sind ei tunneks? Jaa, nüüd kui ma Amsterdamis olin, ma tulin asjad seal tagasi. Oi, teate lihtsalt, kui mõnus oli reisil olla või? Mm-hmm. Oota, ma alustan natuke kaugemalt. Okei, ma alustan siis päris algusest. Kui ma olin 13-14, mõni võiks julgelt väita isegi, et siis kui ma... piikisin mingis kontekstis, mm-hmm. kui Eesti YouTube oli huge, kui meil olid üritustel fucking turvamehed, kui inimesed jooksid su pikali, kui need turvamehe ei olnud, kui see oli crazy, okei? Okay? Siis nagu ei läinud mitte ühtegi päeva ega kodust lahkumist, kui ma ei näinud kedagi, kes tuli nagu minu juurde pilti tegema, juttu rääkima, mis iganes. It was great, aga noh, natuke hirmutav. Siis mingi hetk ma harjusin ära sellega, sest kui sa teed seda kogu aeg, sa harjud ära. Ja siis, nagu kui ma haksin vaikselt transitioni, ma täiskasvanu ikka, kui ma nagu haksin podcasti rohkem tegema, mis, noh, see ei ole mingi saladus, et podcastiga meil on nagu audience on hakanud väga vahetuma, on ju. Meil on tulnud siia vanuseliselt vanemat rahvast, meil on võibolla ära läinud mingid nagu nooremad, kes on leidnud mõne parema sisulooja, kes rohkem nagu neile huvitav on. Siis oli nagu periood, kus seda absoluutselt ei juhtunud. Ja siis sel suvel oli nagu mingi shift järsku, kus ma hakkasin megalt uuesti seda energiat attractima ja ma nägin kogu aeg inimesi kuskil väljas, kas keegi tuli, kas keegi vaatas kaugelt, kas keegi tuli tegi pilti ja ma kuidagi tol hetkel, ma ei olnud seda nii ammu teinud, et see oli nii ebamugav mu jaoks isegi kui need inimesed olid
perfektselt nagu ülitoredad ja need 90% alati ongi mega toredad. Ma üldse, oota, ma korraks popin väikse lisateemana, kogu see nagu inimeste päriselus nägemine, kui ma vahel nagu mõnimu mingi uus tuttav või keegi, kes ei ole palju seda koos minuga kogenud, näeb, et kui ma näen kedagi enda poole approachimas, ma nagu, ma ei ole üli avatud. Sellepärast, et 90% on üli head kogemust, aga need 10% on nii fucking kohutavad. Nagu see, kui keegi mingi karjub tänaval su nime ja mõnitab siin, mingid sellised asjad lihtsalt jäävad nagu sulle ilmselt nii palju rohkem meelde, et alateadlikult mu aju on alati valmis halvimaks. See, nagu, ja ma räägin, 9% ajast läheb kõik super hästi. Ilmselt ma mingi ei jooksa kellegi eest ära, ma ei, kuigi ka seda on olnud. Ma olen ennast toidupoes, kui on keegi ja kui järsku hakkanud minu poole tulema või kaugelt vaadanud või sosistanud, ma olen jätnud asjad ostmata ja lihtsalt check-outin ära läinud. Aga see lihtsalt sellepärast, et need halvad asjad jäävad nii tugevalt meelde. Yeah. Ja see kunagi ei tea, kui see asja võib uuesti juhtuda. Et nagu, ühesõnaga sellise nagu lisa arutelu, millest lihtsalt võib-olla kõik inimesed ei saa aru. Ja siis arvatakse, et sa oled nii miin, mis mõttes on ju bla bla bla. Aga see on nagu raske endale meelde tuleta. Et ei, kõik inimesed ei taha siin mõnitada ja arva sust mega halvasti on, ja. Aga ma ütlen, et kas see on tulnud nagu sellest ajast, kui sa olidki mingi 13, 14 midagi, nagu kas, kui palju sul siis neid negatiivseid kogemusi oli? Kas no, nagu see jäi, ilmselgelt ju jättis mingi jälje ka, kui neid oli ja sa olid noore? Jaa, ei, ikka oli, aga siis oli seda positiivset, nagu ma ütleks, et need inimesed, kes nüüd on suure tõenäosusega koos minuga üles kasvanud, me olime siis kõik nii noored, ehk me nagu kõik armastasime inimeste fännamist, ka mina olen räige fangirl mingitel sisuloetel usas näiteks on ja. Ehk siis nagu seda positiivset korvas nii palju rohkem sellega. Nüüd võib-olla, kui me teeme siin oma saadet, mida kuulavad 20-aastased, 20-aastasena sa ei lähe tänaval kellegi juurde jooksma ja ei ole õnne joovastuses, mis on nagu nii tore, kui keegi seda teeb, aga lihtsalt 20-ndates sul on nagu nii palju rohkem oma elu. Sa võib-olla jõuadki selle ühe saate nädalas ära kuulata ja see ongi täiesti fine. Ehk seda nagu positiivset päris elu kogemust on lihtsalt veits vähem, aga jällegi need on ülimeelde jäävad, kui need on, kui sa saad oma nagu mingi enda vanusega chatida. Eriti nagu mingitel pidudel on ka ülitoredaid nagu interactioneid olnud, et lihtsalt varem seda korvas hästi palju positiivset ja ma kuidagi olin rohkem selles mindsetis, et ma olin rohkem sellisest nagu sisuloja rollis, et see ongi, it's part of the job, whatever on ja. Ja tol hetkel ka kõik, nagu kuna kõik mu sõbrad, kellega ma suhtlesin, olid out there minu selles interneti loos, nii-öelda sees, siis mul ei olnud kedagi, keda ma üritasin sellest nagu varjata. Ja nüüd ma olen kohas, kus ma suhtlen inimestega, keda ma võib-olla ei taha panna out there, kus ma suhtlen inimestega, kes ei näe mind kui ainult sisuloojad, ehk ilmselt on nagu keerulisem, kui see siis selle inimesega kuskil väljas olles keegi tuleb approachib siin, on mingi selline olukord on. Ja. Aga ma arvan jah, et juuned on nagu ilmselt sealt aastate tagusest ajast nagu tulnud, mis on noh, fine, ja kogu see nagu rebrandimise asja on nii keeruline olnud, sest nagu inimesed eeldavad, rest keegi just kirjutas mulle, et Maria, millal tuleb juba tavaline video, mitte su igav podcast, ja ma olin nagu podcast. Ja raske on nagu üheselt vastata sellele küsimusele, et kust see nagu, kust see negatiivne pool tuleb, aga eks ma olen üritanud anda endast parima lihtsalt läbi aastate ja tund toime nii nagu ma oskan toime tulla. Võib-olla varasemalt see toime tulek oli see, et ma ei käinudki mitte kuskil väljas, ma ei sõitnud bussiga. Ma tein ise endule ka nii palju, et ma sõitsin taksoga. Tegelikult oli see, et ma ei suutnud bearida seda tunnet, et sa oled bussis ja inimesed nagu tulevad su juurde. Ja just siis, kui need ei ole nagu kõige võib-olla hea tahtlikumad inimesed ja sa ei saa ära minna ka bussis, sul on vaja nagu olla kuskil. On, ja. Ehk võib-olla varasemalt ma sõitsin taksoga, ma ei käinud kuskil väljas, ma käisin alati inimestega koos, ma ei käinud mitte kunagi kuskil üksinda. Ja võib-olla täna sellega toimetulek on see, et mul on inimesed, keda ma hoian oma privaatselu jaoks. Ma valin inimesi, kellega ma suhtlen ja ma üritan leida enda rohkem väärtust kui lihtsalt sisulooja. Wow. Ja. No nii palju, kui mina olen nagu kõrvalt näinud ja noh, me oleme ka nüüd juba päris pikalt suhelnud, siis seda on näha alati, et sa natukene lähed pingesse sellistesse olukordades, kui keegi sind approachib, aga seda samas on näha nagu, kui palju sa sulle korda läheb, kui keegi päriselt neid positiivsed asju ütleb. Ja no samamoodi läheb mulle kordavat, et kui mina siin valmistan ette ja aitan sind ja kui me koos Annaga siin mõtleme mingid asju, kui keegi päriselt tuleb ja ütleb midagi positiivset, see nagu see vahel nagu täpselt see üks piisk, mida vaja sellesse päeva. Täiega. See motivatsioon. Aga kas sind vahel vaevab kas social anxiety, sotsiaalne ärevus? Jaa. Ja sellega ma olen teraapias palju vaeva näinud. Aga ma räägin, ma ei
käi tipptunni ajal kinos. Mitte kunagi. Mm-hmm. Ja siis, kui on vahel, ma olen sattunud minema kellegagi, kes ei ole mind pikalt teadnud, siis ma nagu automaast olen, jää, jää, lähme. Ja siis mul tuleb meelde, et Maria, tead, mida tähendab kell 7 reed õhtul kinos käimine või? Mm-hmm. See, et nagu mingid silmapaarid vahivad siin. Sa võib-olla oled kuskil oma mingi stresside silma meigid ja tahad rahulikult oma mingit väikest kinoõhtut nautida. Onju. Ja mitte, et see nagu jutuajamine oleks nauditav. Aga tead, mis see on ka või? Okei, let's break this down. Seal on nii suur erinevus, kas keegi tuleb su juurde, et avaldada arvamust millegi kohta, mm-hmm. mis sa oled teinud, öelda, et neile meeldib midagi, mis sa oled teinud, või lihtsalt selline spontaane, oh my god, tšau, sina, ma kuulan su saadet, hei. See on nagu täiesti üks asi ja see ei ole mitte kunagi nagu kuidagi teinud mu päeva õhtut või mingit olukorda halvemaks. Sest tihti ka need inimesed nagu, nad on vahetud, nad näevad, märkavad, nad on kohe mingi, aa, tere on ja. Aga siis on palju seda, kus näiteks ainus asi, mida tahetakse, on mingi pilt koos, mis on selline väike token. Ma tahan oma sõprade näidata, et näed, ma nägin teda. Ja kui sa oled siis seal kuskil kinas on ja, oled mingi rahulikult koosilt oma mingi riietes ja valmis vaatama, siis see lihtsalt, noh, ma ei, isegi kui mu sõbranna oleks, mingi teeme nüüd pilti või midagi, mm-hmm. ma ei teeks. Ma lihtsalt ma ei teeks. Asja, mis sa teha tahad. Jaa, et see on lihtsalt, see, jah, aga jällegi nagu alati, kui see sõnum seal taga on tore, siis see on igal juhul mm-hmm. tore. Mis küsimus oli? Social anxiety. Social anxiety. Jaa, ja siis ongi see. Siis ma lähengi mingi poes, põgenen supiletti, sest mingi grupp härrasid vaatab mind kuskilt ja ma tahan ära minna vaata. Ja siis mm-hmm. ongi see, et ma hakkan mega kiirelt kõndima või ma panen oma mingi ka putsi üle oma pea sellepärast, et kas sa noh, ma arvan, et see on tegelikult üli loomulik, aga see ma arvan, on, et seda kardetakse täiega öelda, seda mingi, sa oled ungrateful. Ma tean, et ma olen grateful. Ma tean, yeah. et ma, nagu, minus ei ole ühtegi ungrateful tilgakest ka mitte, aga ma ei ole ka siin, et öelda, et see on mingi üli lihtne, kõik, nagu, et kõik oleksid siin olukorras. Nagu, yeah. ta läks lappama see lause. Pole hullu. Me liigume edasi nii kui nii. Ja, aga social anxiety on läinud paremaks, mm-hmm. kui see puudutab mingid, kui see ei puuduta nagu mingite piltide tegemist näiteks. Mm-hmm. Selline üldine social anxiety kuskil peol rääkimine väga palju parem, mm-hmm. praktiseerin emotsioonide vabastamist. Teraapia aitab. Teraapia aitab ja. Nii väga. Hüppame korraks BFM-i sisse. Hüppame. Kas hetkel BFM-is õppides tunned, et tahad oma elu edaspidi klassikalise ajakirjandusega siduda või pigem jääd ikka sotsiaalmeediat paralleelselt tegema. Kumb hetkel tundub köitvam sinu jaoks? Ohoh! Ei, klassikaline ajakirjandus tead. Ma tead, kus juures, jah, Anna kuula ka, see on new knowledge, mis ma täna hommikul avastasin. Ma sõitsin täna tööle ja siis ma avastasin, et ma esimest korda vist olen valmis embracima seda, et ma olengi veel liiga noor, et mind kõik maailma asjad huvitaksid. Sest kui sa lähed ajakirjandust õppima, no see on seda, siin peab huvitama päevapoliitika, siin peavad huvitama kõik asjad, sa pead olema kursis kõigega ja just kui see pressure, et siin sa pead olema kursis kõigega, see sind huvitab see kõik. Yeah. Koguga meie 4. hooaja rebrand oli see, et räägime midagi päevakajalist ja Mart, ma olen lõpuks seal punktis, kus ma julgen endale tunnistada, et sul ei peagi 20-ndates kõik maailma asjad huvi pakkuma, eriti nagu meie ajastu 20-ndates noored on ju, kui meil ei ole nagu, me ei pea muretsema valdavalt on ju, meil on nagu privileeg mitte muretseda sellepärast, et kas me mingi saame süüa, kas meil on kuskil kus magada, kas me saame hea hariduse on ju, ilmselt on inimesi, kelle jaoks need on nagu väga reaalsed igapäevased mured, aga selle tõttu mul ole alati nagu hirm endale tunnistada, et võib-olla mind ei huvitagi see, mis poliitikas toimub mm-hmm. on ju, võib-olla mind hetkel ei huvitagi mingid sellised asjad ja mis küsimus oli? See reaalselt big BFM-i küsimus, et kas klassikaline ajakirjandus. No, ja läbi selle ma olenki aru saanud, et võib-olla mind hakkab traditsiooniline ajakirjandus, kui nagu selline mingi päevakajalise pool sellest veel eriti. Huvitama alles siis, kui ma olengi 30 mm-hmm. või vanem või kui mul on lapsed, on ju, räägitakse, kui sa oled lapsed, et siis sul no, huvi orbiitega muutub, on ju, et no, just kui sa hakkad maailma teise nurgalt vaatama. Ja ma olengi lõpuks selles kohas, et võib-olla ma tahangi lihtsalt ajada oma rada mm-hmm. ja ma olen nagu lõpuks ometi lahti laskmas sellest pressureist, et mind peab illegalt maailma asjad huvitama. Mul on tunne, et inimesed panevad ka või nagu täiega eeldavad näiteks sinult, kui sa õpid ajakirjandust, nad eeldavad ja panevad sulle selle pinge peale, et sina pead iga asja kohta teadma. Ja. Et sinul on iga asja kohta arvamus, et sa oled kõike lugenud ja kõike näinud ja no, ma arvan, et me mõlemaga seda juhtunud tegelikult nagu kooli keskkonnas ka. Seda juhtub, kus kõik räägivad millestki ja sa oled mingi, et ma peaks teadma. Millest räägita. Ma peaks teadma seda võib-olla, aga
Ma ei tea. Võt. Ja see on tegelikult okei, sa ei saa kõike teada. Sa ei saa kõiki maailma asju teada ja osata rääkida sellest. Absoluutselt. Ja noh, küsimuse juurde korraks tagasi tules, ma arvan, et kindlasti nagu sellest ajakirjanduse õppest on mul nii palju, mida õppida. Aga ma olen aru saanud, et see ajakirjandus, mis veel praegu Eestis on, see on nagu omadega esiteks natuke on ja pahuksis ja teistpidi... Seal on nagu nii kindlad reeglid. Võibolla on see ka see, kuidas meile seda õpetatakse. Mm-hmm. Sest ilmselt, et kui sa koolitad praegu seda ajakirjanike välja, on mingid reeglid, mida nad peavad järgima. Selleks, et nagu ajakirjandus vastaks mingitele standarditele, mis hetkel on. Mul on veits kopees nende standarditest. Mm-hmm. Mul on veits nagu, eriti kuna mida natuke trillitud sellist hästi klassikalist asja tegema, siis mul on sellepärast selline vastupanu kohe minu sees, et ma tahaks nagu hoopis midagi teissugust teha. Aga see on igal juhul nagu, ma arvan, et see on kuskil vahepeal, kus me enda õpime. Ma arvan, et see on ikkagi kuskil vahepeal. Siis kui sa vaatad ka ainult sotsiaalmeediat täna, siis see on ka ikka selline nagu küllelt ühekülgne. Meil on nagu see perspektiiv näha mõlevat maailma. Ja ma arvan, et lõpuks me oleme esimesena kuskil seal keskel. See on mu plaan. Mm-hmm. Aga mida sa arvad sellest, kuidas on sinu suhe jälgijatega aastate jooksul muutunud? Sa tead, et sa surgid selle küsaga mind, on ju. No, sest kes nüüd ei tea, millele ma, või noh, keegi teist ei tea, millele ma just vihjasin, aga ma vihjasin sellele, et mu terapeut just hiljuti ütles mulle, et Maria, võibolla sa peaksid vaatama üle. Oma suhte jälgijatega. Et äkki sa peaksid seda vaatama üle, nagu sa vaataksid üle oma suhteid sõbrannade, lähedaste, vanemate, õdade, vendadega, kellega iganes. Ja mul on tunne, et see on selline natuke võibolla tähelepanuta jäänud valdkond, sest ma räägingi kunagi ammu, see oli kõik nii uus, see oli nii tore, meil oli väga selline tight-knit grupp. Ja siis, kui nagu koolis läks raskemaks ja gümnaasium oli ja ma nagu sain ainult mingi osa ma tähelepanus sinna panna, aga ma ikkagi andsin nagu kõik, mis mul anda oli enda kanalile, noh, näiteks siis on ju, et siis mingi hetk hakkas nagu veid selline kaugenemine tekima lihtsalt sellepärast, et mul ei olnud seda energiat, või noh, ma olin nagu natuke segaduses, ma olin, I was finding myself, okei, okay, mis on nagu nii okei, okay. Ja nüüd, kui me oleme nagu esiteks hakkanud kõik koos töötama, me oleme üritanud nagu rebrandida, see nii naljaks olnud rebrandid ise ennast, ehk teisis on omaliselt suureks kasvanud ja tahaks nagu teha midagi, mis mulle huvitav on. Et see kindlasti tekitanud veid sellise nagu rahvarände meie sisus minu mõelest, et on mingid inimesed, kes liiguvad ära, uusi inimesi, kes tuleb juurde ja ei ole enam nii selge, millised inimesed vaatavad, Mariad näiteks. Mm-hmm. Ehk nagu kui kunagi oli see, et ma ei tea, noored tšikid 7. Klassis, su klassikaaslased kõik, ma ei tea, vaatasid, on ju, noh, oletame, ega ma täpselt ju ei tea. Et siis see oli nagu nii tavaline, et aja kõigil üks huvi, aga nüüd tänapäeval on see, et kuna seda, see nagu seltskond on nii lai, siis mul on tunne, et nagu jälgijana sa oled ka veid segaduses, et osad inimesed kirjutavad mulle, et ah, issand, sorry, et ma olen sust nii palju vanem ja nad on mingi 25. Ma olen ma suhtlen 25-aastastega iga päev, et nagu see on nagu minu jaoks täpselt sama vanus on ju. Et see on nagu hästi huvitav olnud jälgida seda, kuidas see niimoodi rahvamassid liiguvad. Mul on tunne nagu käib selline muutus, mis tõttu ma olen küll tunnud sellist väikest kaugenemist ja nüüd jällegi viimase nüüd see sügis on ju, ma olen alustanud Patreoniga, ma olen jälle liikunud edasi sinna poole, et see suhe tekiks jälle lähedasem. Et natuke võibolla on olnud sellist nagu umbusaldust, mida on veits endale nagu kurb tunnistada ka. Ja ma olen mingi hetk, ma kuidagi hakkasin seda hästi palju ise enda jaoks tegema, et mida mina tahan paremini teha, mida mina tahan saavutada ja see on ka see loogika, et ole autentne, tee asju nii nagu sinule meeldib, aga sellest teisest poolest ei räägi keegi, kuidas sa ei saa nagu ainult selle peale mõelda, mida sina teha tahad. Kui ma teeks ainult seda, mida mina tahan teha, ma teeks iga päev täiesti erinevat asja ja vahel ei teeks aasta aega mitte midagi. Et sul on mingid piirid, kus sisse sa pead mahtuma lihtsalt. Yeah. Aga nende piiride sees on võimalik väga palju ägedid asju ära teha ja ikkagi olla sinna ise. Ehk nüüd ma olengi nagu täpselt sinna maale jõudnud, kus ma nagu üritan jälle seda tasakaalu leida. Asjade vahel, mida minule meeldib teha, mis mind huvitavad, asjade vahel, mida huvitav mis pakub huvi teistele 20-aastastele või 18-aastastele või 25-aastastele, kes mind vaatavad, et on jah sugar roller coaster. See on alati ongi selline tasakaalu leidmine selle vahel, nagu mida sina tahad teha ja mida su jälgijad tahavad näha. Ja tegelikult seda nagu ära tajuda on üsna keeruline. On. Ja näiteks kui sina ühel hetkel otsustas, et nüüd ma tahan väga podcasti teha. Ja sa teed ja sa näed kogu aeg, et nagu vaatamis ei ole nii palju kui varem oli. Aga samas sa teed seda, mis on sulle oluline ja mis sulle meeldib, siis lõpuks ma ei tea, kui suur vahe seal on. Võibolla siis ongi hea, kui need nagu core jälgijad on siin olemas.
No võt, ega me nüüd hakkamegi seda ju nädala pärast esmaspäeval ka arvutama, yeah, yeah. sest meil on selline väike uue aasta planeerimise koosolekaga, aga noh, lõpuks tuleb vaadata alati suurt pilti, kui asi, issand, ma reaalselt mingi 2016 aastal Boudoir Teeni intervjuus, ma pidin ütlema oma lemmik quote'i. Mm-hmm. Ja see quote oli, et when life gets blurry, adjust your focus, mis on nii tõsi ja mida ma ütlen siia maani, mida udusem on, seda rohkem sa pead vaatama, millele sa fokusseerid, mm-hmm. väiksele pildile, suurele pildile mm-hmm. ja alati pigem suurele pildile, siis sa näed, et asjad tegelikult ei ole nii hullud ja mm-hmm. oluline on lihtsalt jälle ma hakkan valet sõna kasutama, nagu järjepidevus ja see, et sa muudku vaikselt toimetad ja vaikselt teed ja. Mm-hmm. Jälle läksin rändama mõjutuga. Mis, ma siis võtan kiiresti ohjad enne kätte. Võta. Mis on sinu hinnangul sinu praeguse töö suurim varjukülg? Kui põnev küsimus, Helen Truuverk, te olete tõeline ajakirjanik. Mm-hmm. Suurim varjukülg on suurim varjukülg. Oota, ma korraks mõtlen. Mõtle rahulikult. Ma tegelt, ma tean, sa nüüd nii halb, et me jõuame ringiga sinna samma tagasi ja ma tahaksin öelda see, et sa mingi pead palju ennast analüüsima, see tuleb kasuks. Ma tahaksin öelda seda, et sul on mingi ülipalju nagu drive'i, mis tihti paneb siit olukorda, et sa nagu üle töötad, aga nagu ka sellega ma olen õppinud leppima. Minu jaoks kõige sul on varjukülg endiselt on see sama nagu veitse luubi all tunne, mis on nagu lihtsalt üks nendest asjast, millega, miks ta ongi varjus, on sellepärast, et sellega on kõige kõige raskem on toime tulla. Me käsime Amsterdamis, me läksime mingi sex shopi, tuimalt kõndisin sisse, vaatasime seal mingid vibraatoreid ja mis asju seal kõik müügil olid ja mõtlesin, et ma ei saaks Eestis mitte kunagi sellist asja teha. Ometi, ma arvan, et enamik 20-ndates inimestel oleks põnev kuskil sex shopis käia, sest see on ju tore, see on ju lõbus, see on nagu on ja. Ja me jalutasime seal ringi, ma tegin just kõik, mida ma tahtsin ja mul on see realization, et ma ei saa Eestis mitte kunagi sellist asja teha lihtsalt. Ja võibolla nagu ma pean easy innima sinna, võibolla ma pean kõigile avalikult rääkima, et ma käin vibraatorid vaatamas poes on, et võibolla siis see nagu on parem, aga see ei tee seda paremaks, sest kas sa tahad sellist asja nagu niisama ilma põhjuste suure kella külge panna. Ei taha, on ju. Või siis, mul tuli mõte, me peaks sulle looma mingisuguse eraldi karakteri, niimoodi, et ostame sulle paruka, mingi mütsi, mingi full, mingi outfiti, mis on keegi täiesti teine inimene, nagu loome mingi uue karakteri. Ja siis igakord, kui sa tahad teha midagi salajast, siis sa paned selle kostüümi selga ja lähed teed seda. Paned mingi nimega talle isegi, oh my god, kui lahe see kõlab üli toredalt selle hetkeni, kuni see salajane asi, mis sa tahad teha, tuleb üli spontaanselt ja sul ei ole nagu mingit viitsimist vaata. Et ma arvan, et see, okei, kui ma üritan nüüd sõnastada, varju külg on see, et ükskõik kui väga sa üritad ja ükskõik kui avatud sa oled, sa ei saa kunagi nagu päris lõpuni lõdvaks lasta ennast. Sest nagu... Reaals on see, et me kõik oleme vahel päris halvad inimesed. Me teeme vahel halb otsuseid, me teeme piinlikud otsuseid, me teeme valesid valikuid, meil on halvad harjumused, kõigil meist. Aga lihtsalt selles positsioonis, kus on inimesed, noh, kes on avaliku tähelepanu all, neil ei ole kunagi võimalik seda nagu, noh, päris nii vabalt. Yeah. Nagu sa ei saa seda anonüümsust, vaat seda sa ei saa. Sest tegelikult nagu lõpuks on see, kui ma olen rahul ise endaga, no, ma olen at peace. Mul on suva, kui keegi näeb, et ma, nagu tõesti iga asi, mis ma seal Amsterdamis ka tegin, ma mõtlesin, nagu kui ka Eestis mind keegi näeks, ma ei sureks ära. Mm-hmm. Okei, okay, ma käisin vibraatorita poes ja ma käisingi ja mis siis? Mis siis? On, no, et lõpuks on see, mis siis asi, mis on selline asi, mille peale sa sureksid ära, kui keegi näeks nüüd sellest asja tegemas? No... Ma lõpuks ega sa ei sure mitte millegi peale ära. Eks sa tuled lõpuks ikkagi kõigest välja? Ma reaalselt ma arvan, et ma saaksin lõpuks. Sa pead tulema, mis see teine valik on? Ära surra? Ei. Ei sure. Mitte veel? Mm-mm. Nii et lihtsalt, ühesõnaga jah, see ongi keeruline on nagu ennast õppida mugavalt tundma, teades, et alati on võimalus, et keegi approachib sind. Mm-hmm. Okei, okay. Aga mul on üks kuulaja küsimus nii. Jällegi. Kas sooviksid telesaaret juhtida? On natukene valget kadedust Sidney ja Hensu suhtes, et nad on telet saanud teha? See on nii hea küsimus. Shoutout sellele, kes küsis, see on nii hea küsimus. Valget kadedust. ma olen palju rääkinud seda, et minu jaoks ei ole tele kunagi olnud väga nagu kõige atraktiivsem asi maailmas. Mida me ei ole rääkinud on see, et see on kindlasti mingitel hetkedel tulnud sellisest kibestumusest natukene. Mida ma nüüd arvan on see, et
et see endiselt ei tundu nagu selline top asi, mida teha. Lihtsalt selleks, et nagu, kui sa küsid telesaate juhtimine, mis essentially on, sa loed teksti maha prompteri pealt kaamera ees. Kohtud lahedad inimestega, võibolla saad kaks sõna nendega rääkida peale salvestust, ongi kõik on ja. Üli lahe, on ju fa-fa, sulle tehakse kõik meikrim, aga sul ei ole väga nagu esiteks seal, no kui sa just ei ole nagu saate juht toimetaja, sükene nagu pool, ma tean, et õhtu saates nad nagu ise on sisuliselt ka involved nende asjadega, aga sul on ikkagi küllaltki nagu piiratud valik, nagu piiratud võimalus teha seda, mida sina tahad teha, rääkimata sellest, et sul on schedule, mis tehakse teiste inimeste poolt, sul on nagu mingid valikud, mida teised inimesed sinule saavad teha, sul ei ole võimalus midagi välja lõigata, sul ei ole võimalus nagu kuidagi eemal astuda, kui sa tahad, kõik need privileegid, mis tegelikult meie positsioonis on ju on. Aga ilmselt, et kui mulle seda pakkumine tuleks, ma arvan, et ma kindlasti tahaks korra elus seda proovida. Mm-hmm. Seks väga lahe ühekordne kogemus, kas ma tahaksin elu lõpuni saatejuht olla, see on nagu see minu dream spot, mis ma tean, et sinni jaoks on olnud nagu life dream ja kõik selle juures tundubki nii äge. Minu jaoks on pigem lahe kogemus, mida kogeda, mm-hmm. aga mitte nagu selline pikaajaline õige valik. Nii et jaa, aga kadedust, ikka me kõik tunneme kadedust, võibolla muidugi ma olen natuke kade olnud ja ma olen olnud mingi, oh, kui lahe ikka on ju, eriti kui see nagu jutt on algus, et nüüd tuleb, aga ma olen alati kuidagi selle ümber enda jaoks pööranud ja tunnud rõõmu ikkagi teiste inimeste üle ja olnud õnnelik, et neil nagu nii ägedad võimalused on ja jõudnud aru samal, et ma arvan, et ma oleksin väga õnnelik seda tehes, aga kas ma tegelikult ka oleksin. Sa ei tea enne, kui sa ei proovi. Jah, sul on õigus. Nii et kõik pakkumised palun postkasti. Ja pange, jaa. I'll be there. Kas sa oled teinud midagi illegaalset, kui jah, siis mida? Ja sa pidigi nii järsk olema. Jaa, oota, illegaalsed, nii palju asju on illegaalsed. Mõtle. Jaa. Sa ei tohi punase tulega üle sõita. Sinu enda välja mõeldamise vastas. Mina olen kogemata punase tulega üle sõitnud mõned üksikud korrad. Alajaalisena ma olen alkoholi proovinud, seda ma arvan, et on väga paljud inimesed teinud. See on ka regular. Mul ei ole õnneks olnud ühtegi nagu halba, crazyt lugu, mis seostuks sellega, et ma alajaaliselt kuskil peol midagi crazyt tegin, mis on nagu olnud väga hea. Ma olen väga uhke selle üle. Mis asjad on veel illegaalsed? Ikka olen teinud, jah. Mul nüüd tuli meelda. No mõned asjad on olnud ikkagi sellised ka, et aga mitte midagi sellist, mida keegi teine ei oleks teinud. See ei ole midagi nii crazy minu mõelest. No ütle välja. Ei. Okei. Okay. ei. Mingid asjad on sellist, mida ma ei saa öelda, sest kui ma saaksin öelda, siis need ju ei oleks nii illegaalsed. Okei, okay, ma vähemalt proovisin. ei, no ma ütlesin ju, ma andsin sulle mingid vastuseid. Jah. Mingid... Aitäh. Oota, mis? Ei, aga kas on veel midagi illegaalset? Ei ole ju. Mis on veel illegaalne? Kiirust ületanud. Ah, jaa. Okei, okay, ma ei viitsi enam rääkida sellest. Räägi meile kõige piinlikum trunk story, mis sul on olnud. Kuigi sa vist oled rääkinud. Oh my god! Ma tunnen, et sa... Anna lasi ja teiga on naeru seal ka. Ma tean, mida Anna mõtleb. Ma tean ka, mida Anna mõtleb. Me kõik teame, mida Anna mõtleb. Aga... Kas see on mu kõige piinlikum? Ma tean, et sa rääksid seal Andrei ja Robini episoodis sellest, kuidas sul mingi klaas läks katki. Jaa, see oli piinlik. Ja kas sul on äkki mingisuguseid mõtteid veel? No jaa, ma siis räägin selle ära, mille peale seal Anna rääkis Patreoni kuule. Kas sa oled kindel? Jaa. Okei. Okay. Ma olen mugavam enda nahas. ma olen nii kaua oodanud, et sa räägiksid seda. Ma rääksin Patreonis seda. Meie okay. Patreoni 10 klubi on juba teadlik väga piinlikustusest, mida ma ükskord tegin, aga teate mis? Mul on suva, okei? Okay? Ma olen 20, ma võin teha kõike, mis ma tahan. Ükskord, ja ma lihtsalt, I'll just put it out there. Ja see ei ole isegi, ma lihtsalt ütlesin ühte asja. Ma ei teinud mitte midagi. Mm-hmm. Täiesti spontaanselt ükskord ühel peol, no peol, istumisel, seal olime mina, Anna, Helen ja Marten. Eks siis Anna boyfriend. Me olime neljakesi ja mina lihtsalt ütlesin, et... ma lihtsalt mõtlesin, okei? Okay, under the influence, su aju ikka mõtleb igas crazy mõtteid välja. Ja ma lihtsalt ütlesin, et huita, mis juhtuks, kui me lihtsalt kõik võtaksime riidest lahti. Ei ole nii crazy. Ma lihtsalt ütlesin, et potentsiaalselt see... mõelge, kui naljakas saaks. Kas see on nii crazy? Ma olen hea meel, aga see oli piinlik, see oli naljakas. See oli väga naljakas. Mulle meeldis see ka, et kui oli see Andrei ja Robini episood ära olnud, me sõitsime pärast kõik, siis mina, sina, Andrei ja Robin neljakesi linna autoga. Ja siis
Kuidas see jutuks tuli see, et see ei olnud tegelikult sa kõige piinlikum? Seda. Reaalselt Helen on roolis ja mingi. See tegelikult ei olnud Maria kõige piinlikum asi, mis ta seal rääkis. Ja nüüd teavad, siis tead, või noh, tol hetkel nüüd teab nagu põhimõtteliselt iga üks, keda huvitab, aga tol hetkel teadsid Andrei ja Robin kasta, et ma sellist asja tegin. Mm-hmm. Aga see ei ole aga see nii tore. Crazy. Ja lihtsalt teete mulle naljast ja teete seal hullemaks. See nii tore. Aga see oli naljakas, jah. Mis sa arvad, kas igal inimesel peaks olema noorena wild era? Kui noorena? Vahet ei ole. No alajaalisena ei. Minu mõelest kõigil ei peaks seda olema. Paljudel on seda nii kui nii, aga ma isiklikult ei soovita. Mm-hmm. Oma varalastes 20-tes enamik inimestel ma arvan, et jaa. Ma arvan, mina olen pigem sinna poole kaldu ja see mu arvamus võib muutuda. Ma ütlen selle koha siin välja, mu arvamus võib muutuda. Ma olen seda meelt, et inimesed, kes oma 20-tas või no mis iganes vanus sinu jaoks ei appeali, kes siis sellel hetkel nagu ei lase ennast vabaks just kõik, mis moel see nagu sinu jaoks ei ole, siis sa teed seda hiljem. Ja. Sa oled see 45-aastane cheating husband. Ma olen teaga nõus. Mina ei taha see cheating wife olla, okei? Okay? Nii et... I've had my crazy era. Aga sa võtta, kõikide jaoks ei tähenda crazy olek nagu midagi nagu illegaalset või mingit ilget joomist või suitsetamist või nagu mingit sellised klassikalisi crazy asju. Ma arvan, et see on rohkem selline nagu enese avastamise era. See on mindset. Ja see on see, et ma teen, mis ma tahan, ma olen skandaalne. Võibolla sinu oleks skandaalne olek on see, et sa suhtled inimestega, mm-hmm. et sa mõtled ise endale, et sa paned ise enda esikohale. Et palun normaliseerime seda, et su crazy era ei pea seostuma asjadega, mis on nagu halvad sulle. Mm-hmm. Sa ei pea, sa saad olla crazy ilma, et see käiks iga nädalavahetus peal. Võibolla mm-hmm. crazy ongi see, et sa oled kainena peale. Kes teab? Skandaalne. Et noh, eks see tähendab iga imse jaoks natuke midagi teissugust. Yeah. Aga ma arvan, et see annab hea võimaluse endast nagu kõik see energia välja saada. Ma suri jalgara. See on okay. Minul ka. Ma ei saa üldse oma jalgu liigutada. Okei. Okay. Selline küsimus tuli veel. Mis vanuses inimesega oleks sinu jaoks hetkel okei suhtes olla ja mis oleks juba liiga vana või noor? Nii põnev. Liiga arvates. Noor on mm-hmm. lihtne. Kas ma mitte ei teinud seda reeglit ka suval või? Ma tegin endale reegli, et kõik, kes on alla 22 on out. Ehk 22 on sest... Maria olemas 20. Ei, 22 on need inimesed, kes kui nad läksid kohe peale 10 ülikooli, on ülikoolis ära käinud. Mm-hmm. See oli mu piir. Ma mäletan, ma tegin. Mingi see on kõige noorem siis. See oli kõige noorem, jah. Maria räägib, kes on 20. Mm-hmm. Ja mina olen 20, mm-hmm. jah. Ja varsti, mina nüüd olen. Mm-hmm. Oled. Kõige vanem, oi, seda on raske panna paika. Ma arvan, et kõige vanem, nagu, ja see on puhtalt subjektiivne, mulle tundub, et alates mingi 32, 30, 30, 30, alates 30, ütleme ümmarguselt, ma arvan, et alates 30 võib esineda väga, väga haruharvaid erandeid, aga enamjalt üle 30 inimestega ma arvan hypoteetiliselt, et seal oleks nii suur nagu eluetappide erinevus, et mul oleks raske nagu, noh, et oleks raske olla toimivas suhtes. Subjektiivne mm-hmm. arvamus. Ma ei saa liiga palju analüüsida. Meie meeldivad analüüsima. Vanemad mehed. Ei, no, no jaa. Yeah. Kõigile peaksid vanemad mehed meeldima. Okei, okay, yeah. See on nii kategoriseeritud. Mitte esiteks, mitte vanad mehed, teiseks, mitte kõigile. Vaid mitte lihtsalt... vanad, vaid vanemad. Ma arvan, et see on tõsi, et naised arenevad kiiremini ette. Ja kus sulle siis meeldivad mehed, võta vanem mees, sa seivid nii palju peavalu endale sealt. Ja kus üles nii huvitav. Ta on nii lahedad ka. Aga mul on nii palju sõbrannasid, kes on viimasel ajal nagu mingit tead, ma ei taha enda vanust meest, et nad on kõik nii rumalad ja ei tea mitte midagi elust. 22 on bare minimum. Mm-hmm. Okei, okay, aga mida sa üldse otsid partnerist? Vabist mingi suhte küsimused. Jaa. Aga sa pead anda mulle mingi kategooria, mingi kas üks asi või... Romantiline, mingi... romantiline suhe partner. Nii. Mm-hmm. Milline on nagu näiteks iseloomu omaduste ja, põhjal? Ja palun paneme ta kitsamaks, muidu ma jäägi rääkima. Iseloomu omadused. Mis on näiteks kolm core asja, mis peavad olemas olema? Väga hea, palju parem küsimus kohe. Võt kui jätta. Kolm core asja. Ma võin siia taustaks ümiseda mingit lifti muusikat nii kaua, kui sa mõtled. Jaa. Sa oled laulata, kus see naine seal ratta peal Amsterdamis. Number üks, ambitsioonid. Ehk lihtsamas keeles, soov saada paremaks inimesena. Ja soov midagi ära teha inimesel, just kõik, mis on. Number kaks. Kuna, ma ei tea, ruttu. Number kaks
samad iseloomuomadus, persake, mis on iseloomuomadused. Huumor on huge. Huumor ühendab inimesi rohkem, kui ma oleksin kunagi arvanud. Huumor on väga tähtis. Kui inimene, kes ei saa mulle aljadest aru ja kes ei ole valmis naerma isegi, kui ta ei saa aru, see on väga tähtis. Ja kes ise pole naljakas, siis you're out, I'm sorry. Ja kolmas asi on selline sisemine, nagu, kuidas ma ütlen, sisemine toekus või tasakaalukus. Selline nagu sisemine selgroog, mis sul on olemas. Et sa ei ole lükata tõmmata. Sul on välja kujunud mingid core väärtused elus. Sul on nagu mingid põhimõtted elus. Ja sa seisad ise ka püsti. Mm-hmm. Põhimõtteliselt nagu, jüged see väikene metafoor, et nagu mm-hmm. me ei pea üksteise najal olema. Mm-hmm. Me seisame kõrvuti. Mm-hmm. Ja see võib olla sümboolselt. Toetan oma käesu peale, aga see on sümboolselt. Hoiad nagu ühe sõrmega kinni. Noh, käsi ka okk, aga sa ei toeta vaata. Selline... Ma nüüd ootasin. Umbes niimoodi. Umbes niimoodi, jah. See on tore. Super. Mul on nüüd lõpuspurt. Oi, ja nii. See on see, mida ma enne mainisin, sinu 10-aastaku plaan, ehk siis eesmärgid. Ja meil on 5 kategooriat. Okei. Okay. Esimene. Teen full spontaanselt ka siis. Yeah. Ja neid sa saad siis 10 aasta pärast, kui sa 30 oled, saad tagasi vaadata. Nii. Ja vaatame, kuidas sa täide läksid. Oh. Üks eesmärk karjäärialaselt. Oh, kui raske. Elen, me ei saa kiirelt siit lipsu peale tõmmata. Nii. Üks eesmärk karjäärialaselt. Esimene asja, mis pähe tuleb. Arenda edasi sotsiaalmeedia valdkonda Eestis. Mm-hmm. Punkt. Üks eesmärk suhete vallas. See võib siis olla pigem, arvan, romantiliste suhete poole. Ära kunagi lakka selles valdkonnas arenemast. Ehk nagu alati strive to be better. See on suht mitte midagi ütlev eesmärk. No et ära, ei, nagu eesmärk on see, et ma 10 aasta pärast ei ole, nagu, oota, ma võtan paremini. Ma kujutsin ette, et see on nagu 2 last ja abielu, aga sa võid ei, ma ei taha sugest eesmärki panna. Okay. Ma arvan, et eesmärk on see, et kui ma olen kellegi koos, siis see on normaalne inimene. Okei. Okay. Nii. Üks personal growth eesmärk, ehk siis personaalse arengu eesmärk. Arenda välja igapäevased harjumused, mis teevad sind õnnelikumaks. Näiteks? Mediteerimine. Hommikuti. Rohkem ei tea. Okei. Okay. ma katsu iseks personal growth. Ei, ma ei taha. Reisida ringi, olla õnnelik. Mis nagu sa ei saa mõõta, aga sa saad mõõta, kas sa oled 30 õnnelik. Sa saad mõõta, kui palju raha sul on teraapia peale läinud. Ah, me seda prooviks hoida minimaalsemalt. Minimaalselt tasemel. Paned mingi piiri ette sinna. Reaalselt. Siis üks eesmärk silmaringi avardamiseks. Ole käinud igal kontinendil. Nii. See on silmaring. Ehk reiste siis. Ja viimane üks vabalt valitud eesmärk enda poolt. Nii põnev, aitab ka. Oo, ma tean. Mu eesmärk on see, et mul oleks koer. Ja täpsemalt Italian Greyhound koer, mis on siis Kylie Jenneri koer. Ja ideaalis võiks eesmärk juba 2 aasta pärast täituda. Aga kui... Ma tahaks ka koer. No kass on ka, ma olen natuke torn. Võibolla eesmärk peaks olema see, et otsust ära, kas tahad koer, kassi või mõlemat. Ja teosta see soov. Ma arvan, mõlemat, ma hääletan mõlemat. See ongi eesmärk, et teostada see soov, mida ma siis tahan ja aru saada, mida ma tahan. Mhm. Mariakene. Mariakene, ma ütlesin nagu Robin praegu. Mariakene, palju õnne sulle. Oh my god, nii naljakas, sa ei tohi enne soovida õnne. Vai sünnipäeva eelsel nädalal. Just. Mäletad, kui Andrei sünnipäeval oli ka, ta oli mingi pitt, keegi ei soovi mulle õnne. Ei, vabandust. Ei tohi soovida õnne. Ma soovin sulle head päeva ja kohtume varsti. Tšau. Ma kujutsin ette, kuidas siin tuleb mingi head järgmised 10 aastat, head elu, head koera saamist, aga ei, head päeva sulle, Helen. Ciao. Peace out.